Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла. Тахана вайна 22-гӀа ноябрь беттан 2023-гӀа шо ду. Вайна 8 сахьт даьлла Берлинера хенца, 9 сахьт суьйре Джохар-гӀаларца хен яьлла вайна. Ша верг а марша а вогӀийла-кх шу, вежарий, йижарий. Могуш а, маьрша а леладойла-кх шу. Система. Система наладить ца яь. Так, приступим. Адам, ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Делера салам маршалла хуьлда, марша вогӀийла хьо, Адам. Ва алайкум салам, Мавидин. Слава Украине, свободочке, героям слава. Антишариатчик, ассаламу алайкум, ассалам, ва алайкум салам, къонах антишариатчик. Ва алайкум салам, къонах Хьамзат. Ша волу къонах, къонахий леди, имеется в виду женщины. Цхьа леди вай, хила леди ца юьйцуш у нас, не только и юьйцуш у нас. Ассам, привет, брат, привет, юзер, добрый вечер. Берта, юзер, у нас стрим сегодня на чеченском языке, друзья. Жду вас в пятницу, буду вам очень-очень рад. Сегодня стрим на чеченском. Так. ДӀадуьйлуш я, как обычно, от Генерального штаба Вооружённых сил Украины вай довзуьйтур ду шуна долу хьал. Майк, сейчас мы вернёмся к этому. Пока от ЗСУ информация. Таханлерчу денна, 22-чу ноябрь 2023-чу шарна, муьжги 850 вийна, 857 танк юхийна, 14 боевой бронированный машени, 17 арт-системи, цхьаъ антиаиркрафт, 13 БПЛА, 25 автомобильной техники, машинаши, ворхӀ спецтехники. Слава ЗСУ, слава Украине, ду-кх вай. Слава Збройным силам Украины. Так, теперь перейдём к вашим комментариям, друзья. Напоминаю ещё раз, стрим на чеченском языке, друзья. Так, марша вогӀийла, Мансур Мак, сам себе царь. Ну и все остальные. Вай хӀун ду хаьий шуна вай ютубехь хьовш, тиктокехь приблизительно иштта хьал хир ду, хьажаза ву со. 30% подписанный наш хьовш бу вайга, 30% сов. Почти 70%, 70% ца кхочуш, без подписки хьовш бу. ТӀаккха наха дукха шуна дац. Ну, цхьа хӀума ду, Нохчийчохь валахь, фашистский Россия валахь, подписываться ма делаш, дукха дехарш. ХӀунда аьлча комментарий ма язъе, лайк ма хӀоттае, яржа ма е стрим, хӀунда аьлча иза отследить дало шуна. Хьовса а хьовсе, чӀикка аьлла дӀаяй, и всё, дуьйгӀна. Аса сайн видеоша даиманна даг ца догӀу суна, дицлой вуьс. Вукху сайн канал тӀе, официальный сайт, канал YouTube Human Rights Center Ичкерия ю-кх вай цхьа. Цу тӀе раздел сообщества помещать йо шуна видеош, вай стримаш, если что. Короче, ну, даиман ца нисло, но шу цу канал тӀе долча, цу канал тӀе долча шуна вай канал атта хьакарийр ду аьлла хета, аьлла боху аса. А так, лардалар шун тӀехь ду шуна. ЦӀахь болчу берший, фашистский Россия берш буй. Полностью шайн безопасностан ойла йиш дерш шу ду шуна. Дала Ӏалаш шу дойла. Так. Ичкерия деоккупируется, станет союзником НАТО. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Так, добрый вечер. Аслан, ты прав. У меня два раза YouTube удалил канал из-за того, что тебя пересматриваю на YouTube. И муха хуьлу, Майк. Ва алейкум салам, Мустан, марша вогӀийла. Берта, я из Израиля, хоть и родилась в Грозном, чеченский не понимаю. Ясно, Берта. Берта, знаете, как по-чеченски? Берт. Ну, Барт, вообще-то, переводится как согласие, единство, дружба. Как-то так, дац? Free Caucasus. Да, амин, амин. А как переводится на иврите ваше имя, Берта? Так, со цхьа видео гайта волу вайна, 3 минутехь ю иза. Украинера ю иза, Авдеевкахь буьйцуш болу тӀамах лаьцна. 3 минутехь ю и. Не переводится. Ну, значит, у вас чеченское имя, значит, всё понятно. Наверное, вы чеченка, да. Так, аса YouTube чохь вайна видео гайта хьожур ву со, YouTube чохь. 3 минутехь ю иза, под Авдеевкой буьйцуш болу тӀом, иза шуна ган беза аьлла хета суна, хӀунда аьлча, рубятся, да, парни не по-детски, да. Сейчас я постараюсь настроить всю эту систему, ниппель, да. Так, собар делаш. TikTok чохь болчарна и гур яц, но аьтта ма баьлла, хьовсал шу. Просто YouTube два раза удалил мой канал без причин, но YouTube, я тебя смотрю и всё. Ясно. Но, Майк, хӀинца суна Ӏан дуьйцург дуьххьара хезаш ду, но цецам вер вац со, кхара хӀу а лелича, чӀогӀа болх беш бу. Юха кхара кхин муха бо, хӀинца, хьан кхин дуьхьал беш бу и болх. Муса Таиповин дуьхьал беш бу шуна, иза болх Аят Идигови каналан беш бу. Аят Идигови Facebook чохь шен цхьа группа, вай цхьа группа ю цу чохь. Шайн луъург чу ваьлла цу чу. ХӀинца тӀехь ас название эр ду шуьга, ишаш язда ас эр ду шуьга название цу группе. Цу чу йиллина йолу информаци цу группе чуьра аса цу перепостить йоккху, сай страница тӀе йоккху ас Facebook чохь, цу группе чуьра сай страница тӀе ас йиллаш. Короче, и Польше вахари, Брюсселе уьш бахари, изий Мусай, Усман Баматгириев вуй, Берлинера вай представитель. Муса олу цунах. И шиъ цига вахара, уьш цига бахари, цара цигахь яздина йолу меморандуми, уьш церан цигахь массеран а хилла йолу, и шадерг а, и церан общий церан болх, и ас перепостить бича, цхьа хӀума, маситта ас уьш цуьнан, цу чохь йолу обновленеш. Цхьа хӀума са страница тӀе деха ца елла-кх. Деха дӀатесна юй, перепостить йина юй хьаго, а деха яьлла хӀума гуш яц. Чудеса, короче, да, Фейсбуке. Цукерберги и Фейсбуке гӀаскхаша чӀогӀа дукха ахча чу диттиний, дукха финансированийн чух тера бу, хӀунда аьлча хӀинцца бен метта баккха ца буьйлабелла уьш. Цара кхин а хӀу леладеш хилла. Социальный сеть цара вай массара а хӀинца цу чохь вайн интересный хӀумаш ма йой вай, лайк таӀайо вай, яздо вай интересный. А компьютеро и шайга обработка йо. Вайн дицделла вайн хӀу интересно ду уже. Например, хьалха хилларг, 10 шо хьалха хилларг дац, уже вайн и вкус иштта а яц вай, хьалха помидораш езар вайн, наьрш еза вайн, хьалха, короче, можа цвет езар вайн, хӀинца баьццара цвет еза вайн одежда тӀеюху хӀуманна тӀехь. Цу хенахь мел хилла долу хӀума, чӀогӀа опасный хӀума ду шуна на самом деле, компьютер, искусственный интеллект, шадолу хӀума. Хьуна дицделла, хьуна дага а догӀуш доцуш долу хӀумаш хьуна юха предлагать до. А хьайн телефон юххехь йолуш хенахь хӀинца суна, например, там, тергам пломба тоха еза, пломба тоха еза, олий, цкъа а, шозза а гӀаьскхи маттахь, например, суна-м нохчи маттахь аьлча а хилла иза, гӀаьскхи маттахь, например, аша къамел дой, я, например, суна, например, там, иту еза, я стиральный машен еза, цхьа хӀума хьахдо-кх, чохь дуьйцу-кх аша иза, например, гӀаьскхи маттахь. Цхьа хан ялале шуна реклама гойту волло. Иза оцу Фейсбукно вайх гулла а еш, шайла даннаша йихкхана. Разные компанешна для рекламы. ХӀун интересно, хӀинца суна хӀун деза, хьуна хӀун деза, хьажа, хьажа. Иштта боккха болх бу-кх цу тӀехь цара лелабеш, дац? Так, давайте хӀинца аса шуна видео гойту вай шуна. Давайте. TikTok чохь болчара ладугӀур аша. Чисто, там чисто. Справа чисто, Димон. Я под траншею. Давайте, давайте, втягиваемся, втягиваемся в траншею, втягиваемся. Пішли, пішли влево, пішли, пішли, пішли влево, неси Димон. Давай, в траншею, в траншею, в траншею. Где? Где? Всё. Отошли, растянулись назад. Давай, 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 растянемся. Тише, ты тут контролируй. Підари. Підари там. Отам? Дивись, підари там і, можливо, там. Це кінець там, тупик, да? Да. Один боєць сюди. Допомогти. Давайте, гранату, давайте. Пидор уже близко. Пидор уже близко. Пидор уже близко. Гранату. Можешь кинуть? Давай, давай. По нас хуячать. Це їх кулемет. Чутно кулі. Це їх кулемет по нас. Обережно. Граната! Німець, єврей, нормально? Плюс. Значить, дивись, один сідає там і займає, криє оцей сектор. Другий сидить трошки отут позаду і дивиться оце от. І комунікуєте з нами. Якщо якась хуйня, кричите, що ви бачите, і нічого не стріляєте. Бачите, що хтось іде, сразу стріляйте. Все, плюс. Это они кидают гранаты по нам. Они думают, что мы идем, и кидают по нам гранаты. Пидоры не бегут, ты знаешь, какие-то нормальные тут чуваки сидят. Геній, геній, я Грут. Нам треба дрон, ми треба дрон. Нас поджимають зі сторони Пуфіка. Треба на Пуфік накидати в нашу сторону. Між Пуфіком і Рексом, ближе к Рексу, мінометка або щось хуйня, або АГС, блядь. Там підари просто в посадці сидять, по нам їбашать. Чуєш, Макс? Макс? Тримаємося тут, головне. Тримаємося, не віддаємо нічого. Що там у вас? Що у вас? А? Там не можем продвинуться, там человек 3-4 точно есть. И там тоже нас поджимают. Там піджимають іменно? Там піджимають іменно? Пытаются туда-сюда. Не близко, ну, то есть тоже 15 метров, 15-20. Ты же близко від нас. Ну, і там тут саме. Дрона не взяв, щоб він нам підказав, де вони. Ну, блядь, пообещал, блядь, не выходит на зв'язок. Там підари, якраз на кулемет нормально. Сейчас пошли зі мною, понял? Короче, тримайте тут, не віддавайте ніхуя. Да, да, да. Так, де вон? Бой яра иза, тахана яьккхина бой. Йолчу тера дуй, тахана вайна осто. I'm pleased to see such a large Так, и шуна цхьа жимма гайта гӀертара со. Так, Best Clips. Хьо тӀом беш вуй? Мегар ду дуьйна. Ас сен тидам бини, вежарий, йижарий. ТӀаьхьарчу хенахь гӀаьскхашна оьшург хӀун дара? ГӀаьскхашна оьшург Украинера дуьненна внимание дӀаерзийта дара. ТӀаккха таханлера вай стрим цунна посвятить йийр ю вай. ГӀаьскхаший планна и хӀара дина дуьне гӀатта а дина, хӀинца тӀом баьккхина, Украине тӀера внимание дӀа а яьккхина, и шайга далуш дерг шаьш Украине дан гӀерташ бу уьш. Цунах церан гӀуллакх ца хилла, дина дуьне ца гӀаьтта, но и баьлла болу тӀом а тоьаш бу царна. ХӀинца тахана цигахь мирный нах ма бойу, ТӀаккха мирный нах байча, царна юкъера цхьаъ боьрша саг висча, чохь шен зуда а, нана а, йижарий а шаберш бомбанаш тоьхна байча, цунах мститель хуьлу, смертник хуьлу цунах. Массарех-м ца хуьлу, цхьа цуьнга морально гӀелло, цхьа цуьнга морально чӀагӀло цунах. ТӀаккха под этим видом мстители, палестинские мстители бохуша, кхин нах а подключить бан аьтту бу. Европе Ӏаш берш бу, гӀо дан деза вай, юьйцу пропаганда ю. Оцу пропагандана вай тидам бан беза шуна. Иза боккха болх бу шуна вайн дуьхьал беш берг. ТӀаккха церан главный задача шу яра, внимание отвлечь яра. ТӀаккха аса дагадеа-кх суна, хӀинца вай мел йолу стримашкахь чубаьхкича, Палестин йийцича, Израиль йийцича, нарративаш хуьлу-кх цара чукхуьссуш ерш. Шайга фабрика троллей ма ю TikTok чохь болх беш ерг. ТӀаккха цундела вай Израиль хӀинца кӀезго юьйцур ю, вай алсама Украина юьйцур ю. Вайн ма хаара, чем хуже России, Шамиль Басаевн дайн, тем лучше для нас. Цундела вай из этого принципа исходить деш а ду, да нагахь айса лелош болу болх цхьа жиммал нийса агӀо дӀабоьдуш ца хилча, цара хӀун леладой, царна болезненно мел хуьлий хьожий, иштта сайн юха некъа тӀе юхаверза со дац. Цундела вай тахана полностью Украина юьйцур ю. Тахана юьйцур ю, кхана юьйцур ю, хӀинца дуьйна да вай Украине хьал дуьйцур ду. Украинехь долу хьал муха ду? Украинехь долу хьолехь вайна хьагуш дерг внутреннее противостояние хӀуттуш лаьтта цигахь, хӀунда аьлча глубоко законспирированный российский агенташ хоть дукхахберш лаьхкина цигара, хӀинца вайн магар Арестович эккхина, Фейгина уже иштта авторитетехь вац. Ну, дукха бу-кх уьш цигара, лохкуша, жоьпе озабеш. ТӀаккха хӀинца агент ву аьлча, и вайн агент вуй вай определить ван вайн хала дац иза. А и суде вахана и доказать дан иза хала ду, хӀунда аьлча цу судана вуьйш ерг определённый доказательстваш ю, шадерг кехат ю, дӀаяздина хила дезаш ду. ТӀаккха дӀаяздина долу хӀума ю обжаловать дан йиш ю, и нийса дацахь. Цундела и самый трудно доказуемый хӀумаш ду уьш, шпионажи, и разведывательная деятельность, и агентурный болх, хӀунда аьлча агентана шен кураторан бен ца хаьа и агент вуй, цу агентан мотт шегахь бицций хууш валахьа, и цхьаннена хуур дац и агент ву вац. Тем более цо даг тӀе буй бетташ, «Слава Украине» бохуш, цо къамел деш хилча, ну, как бы, никто и даже не подумает, подумать дича, ну, там ошибся, ну, там это, олий, иштта цхьа дуьсий, хӀунда аьлча цхьа явно откровенно хӀумаш цара ца до, потихоньку, потихоньку иштта подталкивать до цара цу хӀуманна. Вайна цхьа жима хӀума хаьа гӀазкхашех дерг. Вайна церан тактика, стратеги, церан боьхалла вайна йовза. Дукха ца йовзахь, мелла йовза вайна. Ну, вайна дукха ца йовзахь, царна дикка зедаллал йовза вайна иза дац. Иза цундела вай оцу тӀехь дальше болх бийр бу. Цундела Украинехь муха ду долу хьал? Украинехь гӀазкхий, хӀинца и Авдеевка агӀо, цу агӀо шайн массированный штурм йолийна цара. И гӀуллакх ца хуьлу церан, потеряш яккхий ю, гӀуллакх ца хуьлу. Западо, в первую очередь, Американо, хьалха санна хӀинца поддержка ца йо. Америкехь, Англехь чам баьлла, дог даьлла-кх эр ду-кх цунах, и Зеленскийчунах, цуьнан командах. ХӀунда аьлча цу Зеленскийнах саг ван гӀертача, Западо оцу Американо ца деш хӀума ца дита. ООН-е кхайкха и, Сенате кхайкха иза, массанхьа зелёный яра цунна, цо аьлла долу ахча, цо аьлла долу герз, аьлла долу герз ца нислахь, шайга дала аьтту берг а, тӀаккха теша а ма ца теша цаьрга герз дала. Тахана Россина дуьхьал бу уьш, кхана йо Россица берт бан йиш ю уьш. ТӀаккха шайн герз дӀадала йиш яц, кхана-м Россия дальше йоьдий ца хаьа. ТӀаккха хӀинца-м деш герзаш ду, беш боккха болх бу, военный промышленный комплекс на 200, на 300, на 400% шайн болх болабина, Америкехь а болийна, Англехь а болийна. ХӀинца Украинехь заводаш хир ю, английский заводаш хир ю. Ну, дуккха хӀумаш хир ду-кх цигахь дац. И тӀом ма бахбала мегара, йистаяла мега кхунна. Атомный обмен, атомными ударами хуьлуш хӀумаш хилахь. Доцца дӀахаьда мегара. А Россия изолировать йина, душить ян мега годами, дуй, годами. Дудаевс баьхна долу 50 шаренга хьаладаха мега. Шадерг 95-й годехь цо и бахара. 95-й годехь цо и бахара, тӀаккха иза 45-гӀа шо кхаччалц. Кхин 22 шо. КӀезиг-м дац, ну, 21 шо. Ну, 120 шо бохуш ду. Валлаза висинчун йоккха хан яц. Иштта хьал ду. ХӀора ду-кх. Дика ву, Далла бу гӀастам, Ӏаяд, марша вогӀийла шавега а. Бислан, аса оьшур ю аьлла хетий Украина? Ва алейкум салам, Ӏаяд. Дера ца хетий, дера ца хетий. Ни в коем случае Украина эшар яц, я оьшуьйтар яц. Украина уже формироваться дина военная элита ю, формироваться бина. ТӀаккха тӀом беш болу костяк ю, именно младший командирский состав. А иза вайн ма хаъара уггара чӀогӀа и болх дӀалуш болу нах бу. Уьш формироваться дина бу. Уьш о Западо, оцу Польшано уже формировать еш батальонаш, группаш ю, Литва, Латвия, Эстония ю, ну, ша йолу европейский страна ю. Тхан Германия, например, хӀинца тӀаьххьара миллиард 300 делла евро. Цул хьалха кхо миллиардан герз делла. ТӀаккха тхан промышленный комплекс, немецкий промышленный комплекс. Иза хаза нехан санна чӀогӀа тӀетаьӀна болх беш ю. Хаза нехан санна чӀогӀа цкъа а ца хилла йолу заказаш къаьда ду. Ца дуьйцу кхаьра хӀумаш особо къаьстина. Навеки вечные Германия, Россия ийгӀан, навеки вечные. Дала мукъалахь кхин цкъа бертах гӀур боцуш. Так, для нас открываются новые возможности, нохчи. Демократические, европейские направление йолуш, взгляд йолуш, вехаш волу нохчичун хьал и ца хин долу хӀумаш ца дуьйцуш, я нереальный хӀумаш ца дуьйцуш, бух боцу хӀумаш ца дуьйцуш, арчӀаьлла дийца доладелча, цхьа конкретно хӀума дийца доладелча, тхан Европехь ду вай, кхеран моттанаш хаьа вайна, метташ хаьа вайна, массо а къоман, вузашкахь дуьйш, кхузткъа Германехь бу, Францехь бу, массо а государствехь бу, дуьйш вай кегий нах, мехкарий бу. ТӀаккха цуьнга дӀакхочуш хӀума дац-кх шуна вайна. Просто всё будет Ичкерия, Дала мукъалахь. Так, да. Шу комментареш вуьйшур ю аса TikTok чу. Так, Аллаху акбар. Во, Висланс. Так, фабрика троллей на месте, да? Так, хӀара цхьацца берш дӀабохуьйтур бу вай. Так. Мисс Диор. Вон Германия ю ма боху ахьа. Дела. Бакъала Германия хила там баро, я мецаро Германия дац. Хьала Мисс Диор, и шайга иштта религиозный, иштта мусульманский ю. И Диор алар хӀу дара? Французский, тӀаккха модельный бизнес вайн ма хаьара самый религиозный яц, тӀаккха иштта лицемерие хӀунда до аша? Деш хенахь шай, цхьа арабский шай цӀе а тиллина шайн, по-арабски хӀунда ца дуьйцуш? Диори, Миори, Германия хойшан дац? Еврейский байракх, мичахь боху еврейский байракх, новкъа йогӀун юй? Еврейский байракх, Кху Германехь чӀогӀа почётехь юй ма хаьа хьуна, хаьий? Я йизара хьо, хьо еанчаг. Хьай Россия. А что будет, если Россия будет действовать, как Израиль, боху, Самагатди 95 бохуш верг. ХӀара гӀаьскхи печать шена, хьажа тӀетоьхнарг ву 95. Россия, ну, как Израиль действовать до боху. А с чем, в принципе, Самагатди 95, я согласен. Россино ца до Израило санна действовать. Израило гуманитарный коридор ло, Израило листовкаш кхуьссу, предупреждать до, арабовла коридор ло. А гӀаьскхаша арадовла коридор лой, цу тӀе бомбанаш туху мирный нахана. А коридор лой, листовкаш кхуьссий, оццу хенахь коридор хир ю шуна олий, и меттиг заминировать йо. Я и шаьш кхиссина йолу листовкаш соблюдать ца йо, и перемирие, да. Цундела Россино санна Израило тӀом бахьа, Израиле лаца тӀам бац, бийца бух хир бац. Потому что хӀинца Россия, хьан Россия юй, цуьнан боцу бух буй, иза бу. Украина аьтту кхидӀа иштта хир бу аьлла теша йо. Дера теша, Беслан. Абсолютно 100% Украинана поддержка хир йолуш ю шуна. Но Зеленский цуьнан команде дӀаяха езар ю. Ӏедалера. Хьан дира ас, чӀогӀа дог доьхна, дог доьжна Зеленскийчунах Америка. Кхарна чӀогӀа ца деза, о, Западе. О, цхьана адаман ца деза, вайн нохчашна ца деза, вайн санна чӀогӀа ца дезаш саг хир вац иза. Эшпаш боттар. Цул осал, цул пайда боцуш хӀума вайн цкъа вай къоман юкъахь хетта дац. Коррупци бохург цул осал, цул пайда боцуш хӀума дац. Боьдуш тӀом болуша, тем более еш йолу коррупци, иза государственная измена ю, предательство ю иза. Тахана цара цхьацца болчара 2 миллиард лачкъийна боху долларов, да, выделить дина долу, там около 100 миллиардов хила, цу тӀера дикка тоьхна-кх коррупционерш. ТӀаккха, ну, дог доьхна-кх массо а агӀо, дог доьжна-кх царна тӀера. Цундела цхьа жимма лахийна, цхьа жимма ца лахийна, хӀинца 100 миллионов делла. Иза снарядаш елла на 100 миллионов. Хьалха дуьйцуш долу миллиард шина хьийгӀеш дац. То а саца ца деш, герзаш и ахчий чугӀуьйцур дара цу Американо, цу Украинан. ГӀарчӀ аьлла цу Украина дӀахӀитта къонахий хуьлар-кх, и дуьххьара тӀелоцучу хенахь. О, полностью тхо дайш тӀехь тхайн чекхдовлу шуна, цхьана хӀуманна тӀехь тхо я март ца хуьлу шуна. Тхуна гӀо оьшу шуьгара Америка. Аьлла, иштта дӀахӀиттина ма бара уьш изначально. Оцу тӀехь чекхбовлу цу Украинехь долу, Ӏедалехь болу куьйгалхо, уггар лакхарнаш. Царна доьналла тоьъна яхьарий. Царна, я не знаю, царна хӀун оьшур дац, зависимо хила мегар уьш от России, цу Ӏедале бохуш дуьйна дӀа Россино балийна хила мегаш бара уьш Ӏедале. Цундела и цара и дина яхьарий, царна ленд-лиз хир яра, царна герз а хир дара, царна ахча а хир дара, оха дуьнен тӀехь мел йолу поддержка хир яра. ХӀинца яц. Лахъелла-кх, хӀинца Германия ю продолжать, хӀинца Европано дӀатекхийта ду и хӀума дац, дукха дерг. Но Ӏедал цигара хийцаделлачул тӀаьхьа мартехь выбораш хир ю Украинехь. Цигара Ӏедал хийцаделча, цига кхин нах богӀий, например, проамериканские, Россица связанный боцурш эр ду-кх вай уьш. Кхузахь цхьаъ бен ма яций, Запад, Америка бен гӀо деш Украинан, и коллективный Запад, и цхьаъ ю гӀо деш. Цундела цара, нагахь санна кхин президент хоржий мартехь, в конце февраля, в марте. ТӀаккха талур ду-кх Украинец, юха а герзанца, ленд-лизца, вукхунна долу хӀумаца. ТӀаккха уьш дан тешаме балахьарий, царна современный герзаш лур дара, современный кеманаш лур дара, современный дукха хӀума лур дара. Вот что значит доверие. Иштта бу шуна. Хьо дуьнен чохь нахана юкъахь ду иза, пачхьалкхашна юкъахь ду иза. Тешамий, дош лардарий, и шадерг. Цундела лардеш ду шуна кху дуьнен чуьра пачхьалкхаш шайн дешнаш. Америкний санна дешнаш кегдан шен аьтту болуш цхьа а государство яц кху дуьнен чохь. Англи санна шен деш дош лар ца дан таро йолуш, ну, как бы, зе кӀезиг хир долуш цхьа а пачхьалкх яц. Мел чӀогӀа лардо цара шайн дош. Шайна зе хила, шайна проблемаш хила. Да, хьийза до юридический момент яц, кхузахь нету такого там на слове. Есть документ. Дуй документ, и документ лардо цара. Нету документа, всё, извините, я вам ничего не должен. Иштта хуьлуш ду иза. Цундела и кирти долу хӀума дуй главный. Потому что кирт нет на бумаге, нет жизни олуш дуй. Цундела вай как государство, государстве дагӀан дара хӀинццалц нохчий. Масийтта бӀешерашкахь гӀаьскхи оккупация долуш. Цундела вай я кехат дега, я хӀума, я гӀаьскхаш дагадеш, хӀаллакдеш, дитан дацара вайна иза. Цундела вай и бюрократический, и кехатца долу болх вай ледар ву хилла даиманна, ну вай цу тӀе дахка дезар ду нохчий, амма вай кхиа дезар ду, кхета дезар ду, к этому моменту, да, понять. ХӀу дан деза вай, муха двигаться дан деза. Цундела важно ду аьлла гӀерта со иштта дош лардара, массо а агӀо. ЧӀогӀа важно ду. Мисс Диора, оццал бусалба дин йолуш йолу, и ма чӀогӀа хаза мотт бу ахь буьйцург. Вай ма оьзда йоӀ ю-кх. Машалла, машалла. ДӀакъоьстича бедуин хир яра хьо. Эй. Хьо еха дукхане, еха. Бедуин махкахь. Так, дӀайоьшур вай шу комментареш. Ты сам хоть будешь в Ичкерии жить, Мансур? Конечно, буду, Мансур. Со хьан цхьанне дуьхьа волуш ма вац со. Вай, суна ма лаьа хьуна санна цу Ичкерехь ваха. Так. Американец бу. Нет, нет, нет. Со блокнуть ма ела. Хади, мегар ду, мегар ду. Ма елаш, Хади, цхьаммо блокнуть. Вай модераторшка боху шуна. Так, Мисс Диора вай бане йогӀуьйту вай чӀогӀа оьзда доцуш мотт болуш йоӀ йора. Да здравствует Ичкерия, бо Бисланс. Амин эр ду-кх вай шуна, Бислан. Амин, а бохучунна. Так, видели мы израильский коридор. Во, Мансурар Палестинера хьавеана вара вай. Иштта вовзийта лаьа суна шуна. Цигара хьавогӀуш коридоршкина хьавеана ву шунара. Так, Америка мощь. Абсолютно точно, да. Так, так. Так, полностью согласен. Коррупция во время войны — это предательство. Совершенно верно, Беслан. Иза Украину тӀелаьцна низам ду. Приравнивать к измене Родине. Шун бакъдерг деза, я полностью поддерживаю вай уголовный кодекс и дӀаязда. Во время войны отдельно сноска йина дуй, отдельно статья йина, коррупция равно измена Родины. Или же измена Родина, запятая, коррупция во время войны. Добрый вечер, добрый. Чем вы планируете заниматься после освобождения ЧРИ? Политикой? ХӀан-хӀа. ТӀом дӀа а баьлла, вай мохк мукъабаьллачул тӀаьхьа, со сай правозащита, со юрист ву по образованию, сай юридический болх дӀагӀур бу ас. Может, правозащитник болх бийр бу ас, может, юридический контора йоьллур ю ас. Амир, дика ву, Далла бу хастам. Хьо муха ву? Так. Украина дика болх хуьлу боху, Нохчийчоь чун хӀу кхочу. Найк, Украина, ну, хӀинца тахана дийца ас, 850, 850, муьжги вийна. ХӀора дийнахь 1000 герга вуьйш, 1000 сов, 1000 герга, 1000 хьала ца кхочуш, муьжги вай цӀахь, вай дайана болу муьжги, церан обслуживающий персонал, уьш уничтожать беш бу. Суна чӀир эцар хета дуьххьара. ШолгӀа дерг Россия малъялар, гӀелъялар хета суна. Ткъа нохчичун пайда бу-кх иза. Любой нохчичун шен кийрахь нохчи дог дерг вуй, муьжги дог доцуш. Цунна пайда бу аьлла хета суна. Муьжги гӀаскхи, вооружённые бандиташ нейтрализовать алсам мел бо нохчашна дика ду-кх. Слава Украине ду-кх вай тӀаккха. ХӀорш шаберш кадыровскийнаш, подхалопнаш, хӀорш шариат дезаш хуьлу-кх хӀорш. Так, хӀара баня вогӀуьйту ас просто из-за того, что эфир засорять ю дела. Маршалла хуьлда, вайнах марша войла. Ва алейкум салам, вайнах. Амин, амин, Найк, амин. Болат нохчи ма яц иза. Эццахь ши дош, Амин. Нохчи мотт буьйцуш ца юкъа. Так, давайте почитаем комментарии в YouTube. Георгий шавега марша войла, ва алейкум ассалам. Керла мел веанарг YouTube чохь, TikTok чохь шавега марша войла шу, вежарий, йижарий. Мы не спешим, Украину не отдадут, ещё будут перетрубации на Кавказе. Да, да, 100%. Посадили Меркель экономику Германии на нефть. Германия увеличила военные заказы, строятся новые предприятия. Да, Асамбек, совершенно верно. Ичкерия укрепляет тыл. Точно. Аслан, Дала мукъ лахь, Украина победит, цхьа шеко яц, если им надо, хьо меттахь вай ду царна гӀо дан, да, Дала мукъ лахь, массо а нохчи вовшах кхетча чӀир эца дагахь верг, я думаю, любой нохчи кийча ву аса. Да, Адам, вай ма долуш ду, Дала мукъ лахь, хир а ду. Но вай тӀом бан ца беза, вай даха деза, вай позици йолуш хӀинца, например, хьо санна глядаш йолу жима саг вуй, иза вайна оьшуш ву. Кхетий хьо? ГӀарчӀ аьлла, преданный хила веза только, хӀунда аьлча гена дӀа мел вуй дан, ахча а, бохча а, дуккха соблазн хӀумаш хуьлу кху некъа тӀехь цара предлагать деш, шайтӀа ма ду хӀара. Цундела вай дийна диса деза. Хьал тӀом бан хууш опытныйнаш буй, старыйнаш вай. Уьш цара опытом делиться дан а мегар ду. Ткъа вообще са ца толуш, цхьа душе воин хуьлу-кх, тӀом ца бича бага ца мегаш дац, тӀом бан мича таьрта деш, я винчу дуьйна да. Хуьлу-кх иштта цхьацца кегий нах, дац. Иза а ван мегар ду, но вуьшта вай уьш дац цхьана а даха. Вай кхузахь чӀагӀдала дезаш ду, кхуза Европехь гражданское общество хила йиш ю, вай мнение, вай позици дӀа а волуш хила дезаш ду. Вовшах кхетча, конференцеш, встречаш, съездаш, конгрессаш еш, вовшах а детталуш, интернет чохь да, уьш да, вовшах а детталуш, къамелаш деш, вай болх беш, дагӀий, Ӏий дезаш ду вай. Цундела гӀур ду вай, тӀе ма кхаьччинехь дуй, вай Нохчийчохь гӀур ду вай. Германия выделила военную помощь 1,3 миллиарда евро, да. Еврейский байракх са чохь ю ала цуьнга сан. Да, кхуза Адамигахь ю хьуна мила вара. Иза вахара моьтту со. Украина выиграет и станет союзником НАТО. Ичкерия деоккупирует и станет союзником НАТО. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. В начале войны военные Украины вернули Зеленского с аэропорта, гарантировав жизнь, так как руководство хотело слить Украину, но военные не дали. И суна хиъна дац, иштта хила ду и дуй. Верблюды щич, малыш, Ариф, бол нохчий мечтать дийр ду вай. Так, сам себе цель. Чу хаьа бира царна, правый наг дегӀана. Так, марш йо, хӀума дац дуьне, так. Как они могут Украину взять НАТО, если там вся русская агентура? Да, пока аьтту бац бадир. Украине надо очистить систему от ФСБ. Да, антишариатчик. Наконец-то, да. Наконец-то уже чистка юьйцу шуна, къа де ду шуна Украина доллага. Хьалха беш болу тӀом бозуьг, внутри, в тылу беш, боккха болу бу шуна цига. Цундела сом даже дийца ца ваьш аш шу и дац, бӀаьрг хилла кхуьу. Хьан чӀогӀа цӀанъеш, шу вообще гӀазкхаш хьожег вуй, вутар воцуш дац. Героям слова аьлла, дуьхьал дош ло ду-кх, Дала мо. Думаю, вот и нах бу сан ваша предательш, махка, мах беза, хаза нахана дӀакхойкхуш, мила-мила олуш хаза. Ичкерия пока готовит кадры лучшего университета мира. Совершенно верно. Так, ва алейкум салам, Сергей Иванович. Аса информация точная, с первоисточника про Зеленского и аэропорт. Ну, я не, цецам ца ваьлла со, Асанбек. Иштта дала, цецам ца ваьлла со. Но, с другой стороны, Зеленский церан саг хилла, гӀазкхи хилла, цунна кхерам иштта бацара. Ну, может, его задача была сбежать. Скажи, на Украине джихад, ассалату вассалату расулуллах, амма баъд, машаллах, ахи. Я не знаю, да он. Я не специалист в этой области. Я знаю, что нигатти хьаьжжина дуй хаьа суна, хьан ша дега. Кхетий? Ша вега кху дуьнен чохь муха леташ вала, хьо хьайн тӀаме а вахана, гӀазотехь хьайн мохкан динарг хьан нигат ма дуй даг чохь дерг. Хьайн вийна волу хьайн ваша, йиша бусалба. Хьайн хӀаллакбина болу мохк, хьан баьккхина болу территори. Хьоьга шайн дин тӀе а дерзий, шайн КГБшный ислам ма дуй цара вайн навязывать деш дерг. И дин шайн дин мега а бохуш, дин могича ма дац цара вайн, свобода ма яц. ДӀа а вахана, хьо мичча Африке вода, хьо мичча вода, хьан гӀазот ду аьлла хета-кх суна. Иштта хета-кх суна. ГӀазот ду бахаш, шу Аллахах теша боху аша. ТӀаккха шариатан хӀунда ца деза хьуна Аллахана дуьхьал валар дац? Аксев, хьо молодой волчунах тера ду. Да? Да, молодой ву, йоккха маж охьахецна. ТӀаккха просто задуматься де. Просто оставим шадолу даккхий хӀумаш дитар вайшимма. Тахана мел кӀезга а сурт тӀехьа, и сурт хьайнаг далахь, дин юьхь гуш яц сан, но хьагарехь парень ву-кх молодой. Чуть больше 20, наверное. Хьан ден хеннара саг ву со, кхол шозза дуьнен чохь дукха ваьхна ву со. Просто как теоретически, иштта ду ца боху ас, теоретически. Представь, что суна хьуна чул а кӀезиг ца хаьа кху дуьнен чохь. Хьуна чул а сан кӀезиг опыт яц суна кху дуьнен чохь. Хьуна дин довзале, хьо дуьнен чу валале, дин довза а довзуш, Къуръан доьшуш, Ӏама а деш, сайн дин Ӏамадеш. Заслуженный нах буй вай Нохчийчохь, Черноречье, в частности. Межид бохуш вара, ворхӀ Самуэл, суна Къуръан Ӏамадеш, суна хьоьхуш хилларг, суна а, тхуна а, тхо дуккха дара. Представь просто, на минутку, хьуна хуург тхуна хаьа хьуна. Кхин гена хьол гена дойла. Хьекъал долуш дац тхо, но хьуна хуург тхуна хаьа хьуна. Диний ахь представить? ТӀаккха дукха, тӀаккха цкъа представить дина, дукха кардинально, да, дукха принципиально дӀа ма хадде, шу иштта дацахь, шу вуьшта ду аьлла. Может, цхьа жима хьуна чул дукха хаа мегий теша суна аьлла, задуматься де, хьайн жизни встречать ма биний ахь нах хьайл дукха хууш а, хьайл хьекъал долуш а, школехь а, хьайн преподавательш, кхиберш а. Кхетий? Тхо шаркъан дуьхьал дац, тхо бусалба нах ду. Шаркъ бохуш долу хӀума и определить дайта вайшиниг для начала. Форма правления определить яйта, государственное устройство, строй государственный определить яйта, выбор народа, и шадерг а вайшимма определить динчул тӀаьхьа. Вай къомах лаам, сагаттам, ша долу хӀума вайшимма къастийначул тӀаьхьа, дуьнен юкъахь лаьтташ долу хьал а довза деза вайшинна. Потому что хьоьга Дала боху, хьуна Дала хьекъал делла, корта белла, думать дан. Кхетий? Таханлерчу дийнахь суна хӀара мега аьлла, чуводуш вац цхьана а метте. Массо а хӀума дуста а дустий, массо а хӀуманна шен мах хӀотта деш ду хӀума. Цундела молодой хилара, максимализм олу цунах, когда ты максимум, шадерг а максимум го хьуна, я шадерг кӀай го хьуна, я шадерг Ӏаьржа го хьуна. Кхин иштта молодой ма вац йо, йоккха маж дитина, жима саг ву хьо. ТӀаккха уже маж яллал хилча, бер дац хьо, как минимум. Цундела задуматься де, ойла е, ванах делахь, хӀун ду теша дуьйцург, окху агӀор а ладогӀа, вукху агӀор а ладогӀа, критическое мышление использовать е. Ас дуьйцучунах 100% теша ма теша. Ну, наха дуьйцучунах ма теша 100%. Задумайся, хьайн дега хатта, хьайн девешига хатта, хьайн нене хатта, хьол баккхий а боху, хӀума гина а боху кху дуьнен чохь. Авторитеташ буй, хьайн авторитеташ, цаьрга хатта цкъа, дагавала, юха один плюс один вовшах тоха, юха ойла е, тӀаккха вогӀур ву хьо цхьана хӀуманна тӀе. Кхетий хьо? Ай цхьа резко дӀахадеш долу хӀуманах зулам хуьлу хьуна. Зулам хуьлу хьуна. Со а вара хьуна, со хӀинца а ву хьуна. Тоже хӀума дӀахаьдда любитель, тоже шадерг избавиться ца дало до конца. Привычка вторая натура олуш цхьа хӀума ду-кх. Цундела, но дуккха хӀума, хӀинца тахана 10 шо хьалха хилларг, я 20 шо хьалха хилларг, суна со мел Ӏовдал хетта, хьан? ХӀинца ас ойла еш, хьалха ма глупость представлять дина-кх аса. Даже кхин 20 шо кхийда ца веза, со хьавеана, 8 шо ду кхуза, 8 шо совгӀан ю кху Германи хьавеана. Суна вайн нохчийн политик юй, и система суна йойуш яцара, хӀунда аьлча цкъа а цу юххе вахана хилла вацара со. Вообще близко хилла вацара. Вот за последние 3 года сов иштта хир ду-кх, 3 года хир ду-кх герга, да, чуть больше. Сан хийцаелла йолу отношение юй нахана, которых я чуть ли, там, я не знаю, возводил в ранг святых практически, да, иштта некъ дӀавахь, оццул хӀума гина, оццул хало лайна. Кхин дукха гена хан яц цунна, 3 шо, 4 шо, мел дукха, 3 шо, ах шо. Цундела сих ма ло, ойла е, тхо дац шуна, тхо бусалба нахана дуьхьал дац, тхо шаркъана дуьхьал дац. Просто и шаркъ бохург хӀун ду? Когаш-куьйгаш дахар дуй? Вот когаш-куьйгаш дахарна со против ву. Кхетий хьо? Оцунна против ву со. Подчиняться Саудовской Аравии, саудовскому королю или их духовному управлению со против ву. Суна ца оьшу, суна сайн Нохчийчохь лаьа суна и бусалба саг вуй, и дин лела дуьйцуш верг, хьехаш верг. И кхио, сайнаг, Хьенан мила ву хууш суна. Жоп деха аьтту болуш суна. Бала тӀекхачахь, соьца цу махкахь шен семьяца а, шен доьзалца а, шен тайпанца а, соьца цу балан кӀелахь Ӏен везаш верг вуй, цо дуьйцийла лаьа суна сайн дин. Сайн беранна, сайн вешин беранна, сайн къоманна. Кхийтий? Иштта дац хӀара, иштта аша ма боху хӀара, ша долу хӀума дац. Шариат. Шариат шуьга дӀагӀаьтташна, мичахь ду и шариат? Дац дуьнен чохь олу тӀаккха. Давай пример хьалоцу вай, муьлха пачхьалкхехь деха вай, олу вай. Я мец олу иштта пачхьалкх. Ша ерш а цхьа иштта раззи, пургӀи, иштти, дики йоцуш ю олу. ТӀаккха ахь яле суна, модель гайта суна, муха вала веза со? Яле яц. Аса ю шуна яле модель. Са модель яц иза. Просто са шуна яле пример ю. Дуккха а причём. Дуккха а пачхьалкхаш а ю, плюс са къомо, са президенташ, са парламенташ, са депутаташ. Вай массеран а президенташ, парламентареш. Цара йина выбор йолуш, вай къомо тесна кхаьжна а болуш, хьайогӀуш а вай конституци йолуш, вай государство ю. Оцу государство тӀехь латта дезаш ду вай. А нагахь санна шуна и ца мегий, цунна а выход ю шуна. И шуна мегаш яц, дайа а ца дойуш вай вовшен. Хьо иштта ваций, вуьшта ваций. Со бусалба ву-кх, со бусалба вац бохуш верг суна бусалба ца хета-кх. ХӀунда аьлча Дала боху бусалба вац аьлча, и бусалба дин чуьра ара волуш ву, цо бусалба сагане аьллехь. ТӀаккха суна ма хаьа, со вуй. Суна и бохуш верг, суна автоматически и ца хета-кх суна и уже бусалба, хӀунда аьлча Дала бохуш дерг. Иштта бакъ хила дезаш ду-кх и. И Къуръан тӀехь ду дац, я хадисаш тӀехь ду дац ца хаьа суна. Къуръан тӀехь делахь 100% теша, хадисаш разный хуьлу. Достоверный, недостоверный, тӀаккха дуккха придуманный, угоду. Выход ю, нагахь санна шуна и ца меги конституционный строй вай ег. Аш демократическим способом нах объяснить дой, кхета а бой. Вай я шариат дӀахӀотта деза хӀинца. Ну, например, таханлерчу дийнахь шариат цхьана меттехь ду хӀинца. В полной мере аш дуьйцуш долу шариат. Куьйгаш, когаш бохуш долу шариат. Иза Афганистанехь ду. Аш хӀун дан дезий? Вай государство, вай мукъа а яьлла, вай мукъа а дойла, вай цӀа даханчул тӀаьхьа. Аша къоман разъяснительный болх бан беза. Къоман юкъахь. Дена а ца бохуш, нанна а ца бохуш, окху чохь комментареш язъеш, чу йогӀуш йолу фабрику троллей санна. Аккуратно, кхета а беш, мерза, хӀунда шайца ваккха ма лаьа шуна, къам кхета а деш, аша оцу къоман объяснить дан деза. Вай Афганистанехь санна даха деза. Вай Швейцарехь санна дахар вай гӀуллакх хир дац. Иза декъаза бу, иза Делах баьлла некъ бу иза. Вай Афганистанехь санна даха деза, иза бу вайн Дала белла болу некъ. Оцу некъа тӀехь хила деза вай. Бохуша, пример ялеш. Швейцари загнивающий, уже всё, дӀайолуш ю иза, а Афганистан хӀинца на подъёме, ша йолу экономический, технологический, научный прогресс йолуш, хьайогӀуш ма ю Афганистан. Афганистан агӀо дӀагӀерта деза вай аьлла, объяснить дан деза аша къоман. ТӀаккха цу къоман къам реза ма хиллинехьа, хьо, например, голосовать дан дайтан, хьайна кхаж а таситан депутат ван веза. Кхийтий? И тӀаккха ты должен нести законопроект об изменении конституционного строя. Мы переходим на форму Афганистана, церан санна государственный строй еш хир ду вай. Кхийтий? Иштта де долу деза. Цхьа а проблема яц, цхьаьний цӀий Ӏийна а ца деза, боьха хӀума хила а ца еза, нах бойуш дац, нах хьийза а беш. ТӀаккха Дала вуьйцуш ву хьоьга бохуш, Дала боху соьга бохуш, кортош долуш дац. Хьо бусалба вац, соьга Дала боху иза. Лично шеца цхьа связь йолуш санна, цу Дело хьан бохуш, и ву шуна аьлла. Шен мненица деш ду иза. Вот оцу хӀуманна тӀе хьо ван гӀерташ валахь, полный вперёд, можно работать. Какие вопросы? Суна иштта го-кх иза. 13-й воин, Дала везийла, хьан йойла буьйстиг. Собар дел, собар дел, шаркъ, хьо верзан, хьо хӀун шаркъа а ца дойза, Аксевич Че. Хьуна всё равно цхьа хӀума а ца хууш дац хьуна. Вай шаркъ ас хьоьга мнение дӀааьлла, хьан жоп делла ас хьуна. Юха-юха вай шимма кхин и ца дуьйцу хьуна. Переходим к Украине, дуй хьуна. Тахана вайна гӀаьскхашна луург ду, Украина ца юьйцуш, кху дуьнен тӀехь мел дерг вай дуьйцуьйтург. Вай Украина юьйцур ю. Хорошо? Когаш дар дац. Ас дуккха хӀума элира хьоьга, куьг доцург. Куьг доцург. Дуккха хӀума элира ас хьоьга. Так, ва алейкум ассалам, бек нохчи кел чу мел веанарг ша верг марш вогӀийла шу. Зеленский ищет оправдание своих действий в глазах русской оппозиции. Вуй, валлахӀи, чӀогӀа осал саг ма ву иза, цу русский оппозиция. Цу русский оппозицияла даже Путин вац оццул дац, гнилой, и русский оппозиция санна. Делла деш ма гнилой хӀума ю шуьга, и русский оппозиция ю бохуш, ю кхузахь леларш. Делла деш ма гнилой ю кхуьш. Больше 300 тысяч русских оккупантов сдохло на древней земле Украины. Машалла, даже горные новины. Дуже горные новины, корсар. Так. Зеленский не прорусский, но Байден ему купил билет. Но народ решает всё. ЗСУ силой народ упёрся, так как выросло новое поколение, которое растёт и у нас. Да, Мула Асанбек. Маршал, Деле салам, маршал хуйла, сансей, марш войла. Испокон веков мы знаем про дин. Некоторые вчера родились и читать научились. Да, и учат нас. Ещё постоянно на манеже одни и те же. Мало показывают тех, кто реально воюет с режимом. В основном краснобаи с умным лицом говорят ерунду, и в лучшем случае, в лучшем упрямые агенты берут интервью. Да. Мы, кавказцы, не позволим превратить наш Кавказ в какой-то Ближний Восток, где 50 лет не заканчиваются войны. Совершенно верно, антишариатчик. Зачем давать врагам информационное поле? Врагишна вай луш яц, но иногда даже и врагам надо выслушать, да? И шариат уггар чӀогӀа дуьйцуш берш гӀаьскхи чу бохуш хьа, бой дӀабахарг боху, Freedom in Harmony. Так, Асанбек, тут в России халифат и шариат Путина. Он сам халиф, как в других арабских странах. Сидит халиф и диктатор. Это нас не устраивает. Полностью с тобой согласен. Ермака выкинуть пора. Чу вала веза из при. Из аьркъос из. Чу вала веза. Лерг тӀаркхийтар ду цунна сразу тӀаккха. Ясно, ты про того молодого человека. Да, родительша дов дийр ду дуьхьа. Мавритания, шариат, надо оставить телефоны и мировые технологии и ехать там жить. Туда жить, да. Аш шега вопрос делча, Афганистанехь, Саудехь цхьанхьа дуй, да, дуй а дуьйцу шарӀ аьлча, ас дац боху цо, цхьана меттехь дац кху дуьнен чохь шариат боху цо. Вот, и дукха хуьлуш дерг. Мичахь ду и шариат аьлча, дац. Цхьанна а дац. Ткъа хьуна хаьий муха дан деза аьлча, ца хаьа. Ткъа цхьаммо хьаала ма деза иза. Ахь язйина трудиш юй, ахь язйина книгаш юй цунна аьлча, яц. Хьо учёный ву оцу тӀехь, Ленин ву санна, хьал Карл Марксо язйина «Капитал» яхьаш, цуьнан учение тӀехь чу веара-кх Ленин, Советский Союз, Российский импери чу. ТӀаккха ша образованный волуш, и ша ешан волуш, цхьа представление йолуш вара иза. А цхьа представление ца хилча, муха ян еза, вот непонятно дем. Лично шеца связи яьлча санна, вот и ву шуна тох. Так, всех шариатчиков отправим в Афганистан, Иран или Ирак. Лучше не позволим, больше не позволим нашим людям дурить голову этой религиозно-диктаторской идеологией. Так. Кавказ-центр яц, иза вообще хьераяьлла Кавказ-центр. Кавказ-центр хӀинца полностью палестинийцарий, турецкий проблемаш йийцарий йолаелла. ХӀинца открыто хӀинца хӀара событияш хиллачул тӀаьхьа Мовлади Удуговий, Кавказ-центри. Ну, ца хаьа суна, Мовлади Удугов цхьаъ хеккхар вац цигахь верг, но и ву цу тӀехь лаьтташ верг, хьан хетарехь. Кавказ-центр хӀинца официально тахана тховса дуьйна, да, аса дӀакхайкхадо шуна, иза русскоязычное турецкое издание ю шуна иза. Чеченскому изданию цхьа а отношение йолуш яц шуна иза. Абсолютно провокационный ю шуна иза. Сири тӀом болуш хенахь и Турцина оьшу дела, Россина и оьшу дела, и ша долла вай цигара нах цига дӀабахийтара цара. Цундела тахана тховса дуьйна, да, турецкое русскоязычное издание Кавказ-центр бен ма аьлла аш цунах. И ю шуна цуьнан название. Более того, и вайна, и Турци чу яле лууш берш буй, Туран лууш берш, и Турцица гергарло дезаш берш. Уьш а, вайна ма хаьара, вай Кавказехь шорта тюркоязычный къаьмнаш ду Ӏаш, вай Нохчийчохь вай гражданаш бу тюркоязычный нах цхьацца болу. И ша верг, Турци вайн чу яле лууш верг вуй, иза тюркоязычный ву шуна. Ну, в основном суьйли бу уьш, суьйли бу шуна уьш. Царна юкъахь цхьацца верг нохчий нисвала мега, ша мича кхаьчча ца хууш, ша хӀун леладо ца хууш, на силу разных обстоятельств. Но вайн Турци чу яле лууш верг и суьйли ву шуна. А Кавказ-центр русскоязычное турецкое издание ю шуна. Кхин цхьа а нохчий цуьнца дисина дац шуна хӀума. Уггар вайн халчу хенахь, уггар а провокаци еш, тӀом болуш хенахь, Березовский часть, кхин часть барт а беш, «Первыми нападём на кафиров в 21 веке» аьлла, и провокаци а яйтина. Поддержать дина и провокаци. «Нам не нужны комбайны» бахана. Юха сразу дӀа а бахана, вай махкара дӀа а бахана, охьахевшина, тӀом болабеш, питана тосуш, гӀо а дина, цул тӀаьхьа дӀа а бахана, охьахевшина, цхьана хенахь дуккха а дика цхьацца белхаш бина хир бу, цу юкъахь дуккха а пайдехь нах а хилла хир бу болх беш. Но в итоге Сири и тӀом болуш и Сирия и хуьлуш хенахь, и Кавказ-центр один из первых яра, цуьнан редакторш, цу чохь газеташ яздеш берш, уьш соучастникаш бу шуна вай Сирияхь вай дӀакхелхина болу нахах. Цаьргара жоп деха дезаш ду шуна вай къомо. ХӀинца откровенно, когда гӀаскхаш вайна провокаци а йина, вай корза а даьгӀа, вай меттах а даьгӀа, Палестине чу кхийсса, Израилан дуьхьал чу кхийсса, и хӀума долеш хенахь, саца ца еш и пропаганда еш йолуш Кавказ-центр ю шуна. Русскоязычное турецкое издание Кавказ-центр. Кхин цкъа а цунах нохчий ю ма, суна-м аса ма эр дац кхин цунах. Никогда в жизни и нохчий яц иза суна, и Кавказ-центр. Дала кхел йойла-кх нохчийн къоман дуьхьал болх мел беш волчун. Дала кхел йойла-кх, Дала нийсо йойла-кх. Так. В Чечне может начаться гражданская война. Бурсагов. Гражданский война бер бац Нохчийчохь. Гражданский война бах гӀерташ, это гӀаьскхи программа ю иза. ГӀаьскхи программа ю. Под видом борьбы с кадыровцами, хӀинца а дахана Ӏедал хьадоккхур ду аьлла, иза Закаева ву и программа дӀахьош, Кутаева ву, и нохчий вац ша бохуш ву шуна шен хьалхалерг орамаш. Нохчий дац бохуш ву, иза как раз Турцица юкъаметтиг йолуш а ву. Вот и Кутаев санна болу нохчий бу, вайн Турци чу яле гӀерташ берш, вай Нохчийчохь тӀом баккха гӀерташ берш, уьш хӀун дан гӀерташ бу? Уьш Кадыровара бойу бохуша, къам гӀатта а дина, Ӏедале баккха гӀерташ бу уьш, Россияхь вай составе дита дуьтуш. Цунах вай ловзар дац. Цунах мы в этом не участвуем, да. Мы в этом не участвуем. Гражданский война хир бац. Мы разъясним нашему народу, вай дуьнено, вай президиум признать дина, легитимный орган власти ю аьлла. Вот после этого вай президиумо аьлларг дийр ду вай. Цигахь бу шуна хьекъал долуш, опытный болуш. Бохка а ца луш, кхийра а ца луш, десийгӀа а ца кхийсалуш, Ичкери йохка а ца юхуш, хьабохуш нах бу шуна. Дуккха а мах оха некъа тӀехь охьабиллина цу президиум юкъахь. Цундела всё нормально дела. Так, мича яра вай комментарийш? Аслан, Господи, благослови Америку, а нация жин хьердер дон. Господи, благослови Америку, боху вай Мустан цаьрга. Аслан, империя, халифат — это противоречие ООНу. Аслан, империя, халифат — это противоречие ООНу. Империя, юкъ, халифат, цхьаннена йиш яц кхин халифат. И халифат суна ца, суна ФСБ ну бе, я цуьнан пропаганда ладоьгӀна болу нах бе юьйцуш хеза вац. Оха дуьнен чохь уггар дукха бусалба нах Востокехь бу, Ӏарбой дуьххьара и дин даржеш хилла нах бу, юха кхин разный там восточный къаьмнаш ду бусалба. Царна дага а ца до и халифат, я миллионна а хир доцуш долу, я миллион иштта герга хир долуш долу нохчийн къам, царна юкъера цхьацца болу нах бу-кх уьш. А хьо дӀакего волавелча, сплошь и рядом, да, цхьа а хӀума дина, я цхьа а опыт йоцуш нах а хуьлу жизненный. Ну, цхьа пайда боцу комментареш аша язйо кху чохь. Нениши кӀант вуй, Байдене вуй. Маша ду тийша шу? Бераш ду кху чохь дуй? Цхьа кегий бераш санна, цхьа хӀумаш яздо-кх. Да, международное право — это, да, империя. Хьовсийшар, алхьамдулиллахӀ, цхьа арабский нийкъа шина хӀара нах бац, уьш ша гӀаьскхашна тӀе болх беш бу шуна. ДукхагӀберш уьш ша Нохчийчохь бу шуна. Е редко полезный идиот ву шуна царна юкъахь ша цхьа Ӏаьдда чӀогӀа хӀума до ша бохуш охьахиънаш. Цундела цаьрца къийсабала ца оьшу шуна. Болат, хьоьга боху ас, в том числе. И ас забанить вира хьуна, кхин цо хьуна жоп лур дац хьуна, и важа и цхьа арабский цхьа чӀогӀаниг вац. Болат, и хьуна кхин гур вац хьуна. ХӀара Монклера ву, иза ву шуна тоже такой же дац. Free Palestine бохуш берш бац, бохуьйту вай. Кутаев ма ала, Кутаева КъутӀама нохчийн цӀе ю, древний цӀе ю. Цундела иштта и цӀе портить йийр яц вай. Добрый вечер, Зарищак. Хотят, чтобы ими владели арабские мужи, Булат. Надо запомнить, да. Да, да, и Делан цӀераш язйо. И боьха мол мотт буьйцу кхаьрда. Хаза нах бу, дац, хаза нах бу. Хаза товш. Товш нах бу, дац. Так, дӀайуьйшур вай YouTube чуьра комментареш. В России халифат и шариат Путина. Он там халиф, как бы другие суна сидят, диктат. Да, это уже мы читали. Это мы тоже читали. Асан, если чӀогӀа бусалба дин цара ду бахахь, Асан, то любую страну возьми, арабскую, клубы есть, дискотеки есть, всякие различные сауны есть. Вот что-то не могу понять, что там происходит. Ду дера, массанхьа ду, Адам, массанхьа, кхара. ДӀадуьйцуш, дукха хӀума ца хууш берш бу. ТӀаккха и, конечно же, идёт работа ден. Так, напоминаю, ден, друзья, TikTok чуьра, вай TikTok чуьра, YouTube чуьра ссылка яржар. Так, Путин потратил на денацификацию, демилитаризацию украинцев 167 миллиардов долларов. Каждому украинцу можно было раздать из этих денег по 3,8 миллиона долларов и всех купить. Великий стратег Путин. Дела, имба дон, 4 миллион долларов хӀора украинцана деллехьара, цу украинцаш и Россия ги а ваьлла, дӀагӀур яра Путино аьллачуьнга. Амин, Асан, шен орам цхьанне хилалла, царна кхел эр ду вай, Дала мукъ лахь. ЦӀена нохчий 30% бисана. Может быть, Бек, может быть. Но, не знаю, из вай предположение шу, вай олу там, суьйли буй, хӀара дуй, важа дуй. Например, вай дӀакего волавелча, вай родственникаш ю, къаьхьа дия, сия дӀахьаьжча, хьенан мила ву а хууш, точно хьуна, суьйли воций, гӀаьскхи воций, там, кхин верг воций. А суьйли боцурш украинцаш бу вай махкахь. Кхин а дуккха а къаьмнаш ду. ДӀахьаьжча нохчий хуьлу кхунна, бакъверг. А зато буьйха хуьлу, да, цу хьадийр долуш. Так, Асан, хьо ларван везаш ву вай, хьан иштта ойла елахь. И хӀун ойла теша а юьйцург? Муьлхха теша а юьйцург ойла? Ӏарабашна тӀехкхийча оьшуш яц и халифат, Ӏарабаш шайн гӀуллакх деш, шайн жизни тоеш бохуш, сийна цӀе яьлча санна, дера бу-кх Фрида. Халифаты пускай 400 миллионов арабов строят, а нас, Кавказ, и так мало, каждый на счету. Самое главное, антишариатчик, вайга далур долуш хӀума дац иза. Понимаешь, чтобы построить вот эту империю, нам нужно, я не знаю, в современном мире цхьа 100 миллионов населения хила еза вай. Мел кӀезга а дац, ну, 50 хотя бы. 1 миллион царна далур долуш хӀума дац уьш. ДӀадуьйцу кхаьрий, суна-м ца кхаьрий, хӀума дуьйцу. Аша хи ма ле. Так, выйди в эфир. А что, суьйли не люди, что ли? А кто говорит, что не люди? Ни в коем случае. Люди самые настоящие. Тхан гражданаш буй. Сан йолу бакъонаш йолуш бу, со санна болу людеш бу. Тхан гражданаш, кхечу гражданашца кӀезго бу бала, но тхайнаш трогать ма белаш дела. Дела реза хуьлда, Адам, Дела реза хуьлда. Так, дела. Дон-дон бохуш. Дела реза хуьлда, Ле. Дела реза хуьлда. Валлахь, украинаш дац. Вечча, ваьлча, дӀалечча. Ца вуьту-кх и дрон тӀаьхьаваьккхаш дац, ма чӀогӀа хӀаллакбо-кх цераш. Вай. Хьийжа а ца ло со цу хӀумаш дукъа уже дац. Хьал жима волуш хьийжа лора, хӀинца хьийжа а ца ло, сразу же. Ма дукха инвалидаш а бу-кх уже, когаш боцуш, куьйгаш доцуш. И дуьйцурш цхьаберш ламаз деш ца хуьлу, шаберш ца буьйцу шуна ас. Ца хуьлу дера, и дин дуьйцуш берш, уггар чӀогӀа дин дуьйцуш берш, ца тему поддержать дац. Вай, например, даиман массо а меттехь вай программаш чохь, вай передачашкахь, вай телевидение, вай гӀаскхашкахь йолу возможность, вайгахь йолуш, вай нахана, вай молодёжан гайта возможность йолуш, информационный ресурс вайгахь ялахьарий. Вай хӀинца дуьйцур дара-кх хӀинца, демократи хила еза, там, хӀара государство хила еза, хӀара. И шадерг и дуьйцуш повторять дийр долуш нах бу шуна уьш. Дукха берш дуй, дукха берш. И повторять дийр долуш бу шуна. Цхьа хӀун ду, мила ду хууш а, абсолютно погода решать еш а бац шуна уьш. ТӀом бан ара уьш бойур бац шуна, кхин а дийр дац, но оцу комментарий язъеш, эццац полезно ду бохуш. ХӀинца оккхал букъ буй, шадерш а дуьйцуш а, шадерг движение йолуш. ТӀаккха мичахь бу хӀинца, например, там, Сирехь вай там зударий, бераш а плен лийцина? Мичахь бу? Просто цхьа тоба яьлла ца еза, ахча вовшах тухуш, кхайкхадеш, дуьйцуш, цаьрца перепискаш еш, цхьа хӀума созывать деш. Нет, они абсолютно пассивные, да, цхьанна метте гӀертар болуш нах бац. Цац и, но оцу группано, и оцу тобано, и комментариеш бесполезный хӀумаш яздеш, кхуьуш волу жима саг вуй, 16 шо кхаьчча, 17 шо кхаьчча, 18 шо кхаьчча, хӀинца хьекъал берий ду цуьнан, дех уже берс воккха саг санна ду цуьнан. Вот иза эгӀа а вина цхьана бердагӀа ма гӀойтар ву хьал, Абдаллах Анзоров бохуш верг варий, Францехь хилла. И санна бердагӀа кхуссур ву. Ну, цуьнан шен чурани хьадогӀуш дара моьтту суна. Цуьнан шен да оцу волна тӀехь ву цуьнан, кхин догара оцу хӀуманах кхин кхетам болуш вац цуьнан да. Но хӀинца ишнаша нисло-кх дуй. Хьан некъ хьо мила тобанца ву дийца цкъа? Ой, бездельник, хьо вац иза? Ва, суна селхана жоп ма ца, сомар дийнахь жоп ма ца делира ахь суна. Со чӀогӀа дохко вер ву бохуш, къамел дина. ХӀинца аса хьуна жоп дала деза цунах. Цкъа жоп лол ахь селхана сомара, маца дара ахь соьга аьлларг. Со чӀогӀа дохко вер ву боху. И хӀун бохург дара, со дохко вер ву бохург, а? Суна кхерам тосуш варо, я со чӀогӀа галаваьлла, я Дала нийса новкъа тӀе ваьккхинчу хенахь кхетар ву со аьлла бохург дара. ТӀаккха аса хьуна жоп лур ду, со хье муьлхачу тобанца ву хӀинца а кхетаза валахь. Бездельник. Я молюсь за палестинцев, мой сосед араб 55 лет из Палестины даже намаз не делает. Амир, хьуна хӀун хилла? ХӀун хилла хьуна? Цхьаммо кога тӀе ког баьккхина хьуна? ХӀун хилла хьуна? Сурт юьхь дӀа а лачкъийна. Цхьа мусорок хир ву кхо, да, Амирчик? Цхьа мусорок хир ву кхо. Ладно, забанить тхо дала. Чалабинаш олу царех. Да, им бакъ ду. Бездельник, хьан верза, хьан вула, цхьа жима отвечать де, цхьа жима интересно вара суна. ЧӀогӀа дӀалечкъина, хьо мила ву ца хоуьйтуш, лелаш ву. Приватный аккаунтин. А? Ну, поехали, ден. ХӀара дӀаводар чу а эккхий, виде, дукха Ӏе ца ваьӀ хьалгиний шуна, ал кинош чохь, там, телефон цхьа звонок хилча, там, 10 секунд отключаемся, олий, чӀик олий, отключиться деш. Иштта гу моьтту суна хӀара бездельник бохуш, чу а эккхий, комментарий чӀуф олий. Ара эккха гучуваллиш я, радар лацале. Ас пока сага тӀаьхьа ца ваьккхина хьуна, бездельник, са ма гатде. Ас тӀаьхьа ваккха, ас хӀо эр дойга. Хьуна тӀаьхьа саг хецна хьуна аса, хьуна тӀаьхьа группа людей хецна хьуна аьлла. Да, беги, Лола, беги, баьхча дайна. Ассаламу алайкум. Цхьа хӀума ца яздеш, хьажа мегар дуй со, Асан? Ва алайкум ассалам. ЧӀогӀа мегар ду-кх, Усман. Просто чӀогӀа мегар ду-кх. Так, давайте. Это арабская рубашка ближе им асан, чем наша къона ловзарг. Поэтому, что чур история дӀаяьлла асан, всё нету, просто осталось название чеченцы, шишаниш. Валлай, ши 300 тысяч ца го ши вийна волу гӀаскхаш. Вай биснаша, вай бийкъабаларша шишанаш хилла вайх. Нохчий, шаьш болу нохчий бисна, цхьацца бен шишанаш хилла. Так. Мала ирс дереза вара. Так, вот видите, ду церан вай тум хӀум салун кӀай джихад. Грязные языки. Аслан, как ты думаешь, если бы имам Шамиль не сдался в плен, ему удалось бы отдать власть своему сыну, кричали бы мы сегодня «Шамиль сила»? Цхьа проблема ю, цхьа проблема ю. Шамиле вари да цига веача дац, цуьнан сынна мир туьгӀан аьр кхуссур долуш ду нохчийн къам. Просто тахана 300 тысяч саг вийна, дуьнено массара а отказаться а дина, закрыться а дина себе, дуьненна а оьгӀаз а дахана. Ӏаш ду нохчийн къам. Валла билла дац суна, я Россия ловзийр йолуш, я Россия охьахаийнарг ловзийр йолуш. А тем более Шамиль мила вара, цуьнан вари да мила вара. ХӀунда аьлча Шамиль хӀоттавеш хенахь, цуьнан кӀант хир ву аьлла хӀоттийна вацара Шамиль. Хьо цхьаъ хир а ву, цул тӀаьхьа хьан кӀант хир а вац, иштта условияш, по наследству дӀаяла йиш йолуш хӀоттийна вацара Шамиль. Но Шамиль оказался не чеченцем, не Басаевым, короче говоря, не Басаевым. Аслан, эти строители халифатского государства, живя в правовых демократических странах, Чарльз, хьо ала гӀерташ вара, со кхийтара хьуна, цундела иштта делла дара хьуна жоп. Аслан, эти строители халифатского государства, живя в правовых демократических странах, головы дурят нашим людям, мол, мы малочисленный Кавказ в 21 веке, колония России, должны взяться за это дело. Да, да, антишариатчик. Шаьш бессмертный долуш санна угрожать до, до, бессмертный хир бу уьш. Дункан Маклауд хир бу уьш. Я ду шун шишани хилар. Дела цӀе а яц цуьнан царна. Ларда дац. Дала аьтту бойла массо а бусалбане. Амин болат, амин. Аса память дика ю, Дала аьтту йойла хьуна иза. Дела реза хуьлда, Мустан. ЦӀераш йицло-кх суна, Мустан. Юха дагайогӀу суна резко, ну, цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, ирах кхоссалуш, да? Ох, и яра кхин. Память пока не жалуем, да, не жалуемся, да. Дала бу хастам. Со а ву просто ладугӀуш. Автомат мегаш ду. И каска Второй мировой война тӀехь хилла болу каска ма бу, тӀехь коьрта тӀехь берг буй? А, чечен аьлла, язйина долуш. Антитеррор къутӀ ву, дин къутӀ. Шаьшшинна иштта ник туьллур юй, Делан Дуьхьа. Валлахь, вон чӀогӀа тамашийна саг. Вон муха эр ду шена, ша шена ник туьллуш, къутӀ ву, дин къутӀ ду ша. Ой. Ва, хӀара нохчи вообще лартӀар бойла бохуш бу. Шаьшшинна и ник муха туьллур ю? КъутӀ ву, дин къутӀ. ДӀавала, дӀавала. Хьан комментарий йиша ца ваьхьа со-м даже. До того он самокритичный ву. Просто дукха нах гина суна, хьо-м самый первый ву, хьо запомнить ван веза. Антитеррори къутӀ ву, дин къутӀ. Всё, запомню. Информаци шорта ю, хьо вегахь бакъ ду. Хьо вегахь. И хӀун бохург ду? Бездельник. Хала и комментарий язйинийра, цхьа гӀурт базий кхаъ дац. Информаци шорта ю, хьо вигахьа бакъ ду. Кхетий, дукха чӀогӀа интересный вара суна. Угрозаш еччо, цхьа информаци. Хьайга ю боху информаци шорта. Йовзийта а тхуна, хӀа? Аса Америка у детей радугу одна, зачем поддерживать нам? Ахьа хӀун дуьйцу теша, ахьа хӀун радуга юьйцу, ахьа хӀун подняла бу? Вообще, вана хӀара тахана хӀун нах бу вайн чу йош беш? Аса 1972-чу шарахь грурозкаш царна контра йолийна баха Россия. Грурозискаш царна. Грурозискаш. И хӀун ду теша, мустан? Грурозискаш. Царна контра йолийна баха Россия. Я еврей из Дагестана, живу в Израиле. Вопрос, за что Адаму Кадырову дают награды? За что? За то, чтобы в том числе еврей из Дагестана, живущий в Израиле, отвлекался на ненужные темы. Это у них называется отвлечение на ненужный объект. Потому что сейчас идёт конкретная работа, чтобы сломать Украину. И если мы будем молчать, им это, ну, я надеюсь, не удастся, но они стараются. Поэтому оставьте эти медали, займитесь помощью Украине, поддержкой Украины, разоблачением российской агентуры и их деятельности. Грузовик боху ду иза. Собар дел, собар дел, и цхьа ма карийра ю суна комментарий. 62-й года грузовикаш царна контра йолийна баха Россия. А контра боху ду тӀаккха, мустан? Грузовикаш царна контра йолийна, контра баха Россия. Те. Ай, дера, хаза хӀара нийкъаш йолчу нах сом цецваьккхина, мила вара, бездельник, дукха, короче, контрнаступление олура царна. Цунах, грузовикаш, 62-й, суна гина хьуна иза, кхийта суна га ма гина иза, царна. Чухаьккхина йогӀуш грузовикаш ю, 62-й год яра, и Студебеккер ши яц, йисана церан цу хенахь, хьалха американцаша елла йолу. Уьш ю чухаьккхина йогӀуш, украинцаш бу цецбевлла, аш, ты смотри. Суна га ма гина иза. Суна гина хьуна видео. Вот уьш-м царна щёлкать йо. Скажу честно, Россия унизила себя. Артур Саф, абсолютно, причём не вчера и не сегодня, уже давно. Дера дага-м догӀу суна, мустан, цара чухаьккхина бахьана. Ты чеченец? Да, Лариса, я чеченец. Так. Давайте комментарии ещё немножко. Я ду шуна шишенаш ма, шишенаш ма. Валлахь, и бара деза цаьрга. Я ду шуна шишенаш ма хила бара деза. Аса хӀара сан сосед ву, со гича, Соломико Ахи бохуш. КӀордина суна цуьнан лерг тӀара детта. Ма детта дера, тӀара ахь хӀунда детта? Собар де ас. Сан модератор чӀогӀа гуманный хила везаш ву, ма детта нахана тӀараш. Красиво сказал про Шамилей, респект, поддерживаю, баркалла, Бек. Так, иза хӀуьттаренна бохуш дара цо, Бек. Типа, хӀинца Шамиль сдаться ца деш виснехьарий, типа, хӀинца Кадыров по наследству хьавелла шайн имам-правитель волуш хир дара бохуш. И шайн юкъахь дуьйцучух тера ду цара, шайн Махачкала, цу агӀор дегӀабойлуш дац. Цу агӀор дуьйцучух тера ду цара иза, дац. Цхьана меттехь аьлла дац, имам Шамиль, короче, велча цуьнан кӀант хӀоттар ву, хӀунда аьлча цхьа а кӀант цуьнан заместитель хилла вац. Цунна юххе цо подтянуть-вина, хӀара сан наследник хир ву бохуш лелийна а вац. Багахь история цхьанна кета тӀехь яздина, багаца передать дина, вайн цхьа а хезна дац. И бохург дара цуьнан. Ас хӀинца имам Шамалан цхьа цум олуш чӀогӀа ца тайна царна, дац? ТӀаккха церан шаьш Украинехь йина йолу батальон этого перебежчика, почётного пленника, дац, шаьш кхоьллинчу хенахь, имам Шамали цӀарах батальон кхоьллича, аса полностью дискредитировать йина церан иза, дац, церан сказкаш, цара долийна долу. Любой хӀуманна шен бух ма буй, любой хӀуманна гӀазкхи кхоьллина группаш ю. Цхьаъ русский легион ю. Легионераш вайн ма хаьа Римский империя хилла бу. Империя хӀун ю вайна хууш ду. А гӀазкхи а ма бу шаьш империя ю бохуш. Вай обычный государствош ю, а хӀорш империяш ю, хӀорш иштта чӀичӀаьллаш бу хӀорш, дац. ТӀаккха и гӀазкхашна бер долуш дуьйна тӀаккха чудуьллуш ду. Суна дукха дика йойзу церан система, да, гӀазкхий церан менталитет, церан видение. ТӀаккха важа «Свобода России» бохуш йолу батальонний командири, хӀинца-м замкомандира ву, хӀинца Украиница хӀоттинчух тера ду, цигахь мила командир вуьйцуш вац, ну, цхьа дика болх дӀаваьккхинчух тера ду иза. Замкомандира или хьалаваьлларг, цуьнан Цезарь ю позывной. Цезарь. Цезарь вайн тоже, вайн ма хаьара, римский цезарш хилла бу, дац, императорш хилла бу, дац. ТӀаккха батальон имени имама Шамиля, Цезари и легионы. Ну, короче, россиянаш ма буй, суьйли. ТӀаккха цхьа накъост ву, Ахмад Ахмедов бохуш. Дац, иза ву хӀинца хьалаваьккхина. Цхьа спортсмен ву аьлла, цӀа лийла эццая Украина. Цхьа шу ша. Ю тӀом беш ву ша аьлла, форма йогӀан, автомат эц, иштта цхьа ноль форми, буьйгӀа яц, цхьа хӀума дац. Цхьа кадраш, цхьа видеош яц, чу кхуьйсуш тӀом бина, тӀом беш, цхьа боестолкновение йолуш, цхьана передок тӀехь хилла нисвелла-м хик хир ву иза вахана. Ца вахча вер вац, дац. Ну, хотя бы суьрташ дагӀа. ТӀаккха. А вайна, например, мы уже вышли из того времени, возраста, понимания, буьйна автомат тоьллина, со тӀом беш ву аьлча, уже и тӀемало хеташ. Уже и дӀадаьлла. Уже тӀемалой тӀемалой бу, а рекламщикаш рекламщикаш бу. Вай тӀом буьйцучу хенахь, шайн цӀераш яра цхьацца болчеран. ХӀара тӀемало ву олар, важа рекламный, тӀемалочунна тӀемало олар, окхунна рекламный боевик олар. ДагадогӀу шуна и название, рекламный боевикаш бу уьш бохуш, дац, шен цӀе йолуш бара. Цундела кхара и дуьйцуша, хӀинца ас и имам Шамал, и церан батальон шайга хьан гучуяьккхина. И кхин цуьнан будущий яц, имам Шамал бохуш йолу батальон ю Дагестане. Кхин цуьнан будущий яц шуна. ХӀунда аьлча, ну, не может батальон нести победу, если уже сдаться деш волу саг цӀарах туьллуш ялахь. Гилаев батальон ю хьуна будущее. Джохар Дудаеви будущее ю хьуна. Имам Шамали будущее ю хьуна. Плен и ваханехь а, вий а вуьйш цу пленехь. Иза-м шен сознание ца вахана имам Шамал плен. Юха вий а вийна, вайна ма хаьара дац, гӀазкхаш. Цундела уьш бу. А вуьш дерш, это всё дац. Сказкаш ду чӀогӀа хӀинца. Обидеться дина, оьгӀаз бахана уьш дац. ОьгӀаз ву шайн луъург а де. Со-м вац цхьаннен понравиться дан хиъна кхуза. Со кхаьга аьшпаш ца биттийта. ГӀолкх дуй, вай Ӏеха ца дайта. Аса уьш агенташ хилча спецслужбашна ца хаьа, муьлш агенташ хилча боху. Так, ца дуьйцу ахь хьайх лаьцна. Хьайн некъ хӀун некъ бу? ХӀун дезаш ву хьо? ХӀун нийса ду лууш ву хьо? ЧӀогӀа интерес ю. Бездельник, Ахь суна жоп ло, ахь соьга селхана сомара елла йолу комментарий тӀехь, ахь хӀун бохург дара, ахь со дохко вер ву бохуш верг. А, хӀун бохург дара ахь? Ала? ТӀаккха аса хьуна олу, суна вообще интерес дац хьуна отвечать дан. Ахь ответить ца деш, сан хаттарна. А то цхьа нийсо ца хуьлу вай, нийсо езаш къанвелла со. Цундела нийсо хила езара вайшинна. Аса хӀун некъ бу просто, хӀинца кхетаза валахь, тӀаккха суна ца хьуна объяснить дан, аса муха дийр ду. Так. Аса ладогӀа дог догӀи, дог дохох, дохог, дог доху хьоьга, хьоьга хир ду кхара. Аха, луьли. Вай-м дуьйцур ду хӀунда делахь, де юкъа ца долийча, хӀора дийнахь а дуьйцур ду, да? Аса уьш агенташ хилча спецслужбашна ца хаьа, муьлш агенташ хилча, Махьмуд, муьлш агенташ буьйцу? Асан батальон хӀун яа динарг, имама Шамиля, там, русский, изи-важи боху я. Дукха хӀумаш ца хаьа. Дукха хӀумаш ца хаьа. ТӀаккха государство, иштта ма яц, особенно йоккха государство. Йоккха государство. Иштта яц. ХӀинца, например, президент ву хоржуш деа шарна Украине. Цу президенте шен полномочияш ю. Цу президенто шена луург дӀа а воккхур ву, шена луург чекхдоккхур ду. Цу президенто глава СБУ хӀоттийр ву цо. Цо министр внутренних дел хӀоттийр ву, цо начальник генштаба а хӀоттийр ву цу президенто. Кхетий? ТӀаккха цунна юххе шен саг хӀоттийр ву цо. ТӀаккха, ну, иштта, не так всё однозначно, не так всё просто. Дуй? Юха вовшах кхета цигахь цхьацца йолу тобаш дац, хӀинца зачистка юьйцуш ма юй, хӀинца Арестович мел Ӏийвийра, хӀинца Невзоров, Невзоров мила ву, Невзоров мила ву ца хууш ю западный, американский, украинский спецслужбаш. Но он всего лишь пропагандист боху. Кхетий? А есть другие задачи, другие кхин хӀумаш ду. Спецслужбаша, армино болх ма буй, дийнахь, буьйса тӀом ма буй царна чу беана, тӀом беш буй уьш. ТӀаккха Невзоров чу воху хӀинца, самый известный хьалоцург вай шимма случай. Невзоров. Невзоров потомственный КГБшник волуш, ГРУ вала, КГБ, ФСБ вала, КГБ вала. Саг ву-кх иза. Вайна хаьа иза мила ву. Вайн нохчашна дукха дика хаьа иза, да, тӀе печать то йиш йоцуш агент ю иза, да, иза цкъа простить то йиш йоцуш саг ву иза. Боьха зулам дина вай, вай нохчийн къоман. ТӀаккха, ну, например, хьан чу ваьлла ву-кх иза гражданство лой, Зеленский чу, цуьнан администрацино. ТӀаккха массара а аса видео яьккхира, массара а аьлла, элира хӀара, хӀун ю хӀара, шныр, короче, хӀун дан яьллина аша туда-сюда аьлла. ТӀаккха Зеленский чу олу, я американцаш олу, и Невзоров хӀун дан валийнаш? Иза вайна санна зе дина ма вац и Американ, Невзоров. Украинан дина а вац и зе. Вайна дина цо зе, вайна войза иза. ТӀаккха, ну, иштта хилла ву иза, связанный ву иза, агенташ дукха ма буй, КГБшникаш дегӀа а буьйлуш, Украина хьал ма дуй лаьтташ. ТӀаккха вайна болх бийр болуш ву, 3 миллион подписчик волуш, аудитори йолуш, я массо а цуьнан подписчикаш 2 миллион ву. Подписчикаш волуш, короче, вайна чӀогӀа пайдехь хир волу, чӀогӀа грамотный ву, тхо информационный тӀом беш, иштта подтягивать беш бу олуш, хьан тӀегулбо олу. Окей олу, Западу олу, кхечара олу, тӀаккха. Иштта дуьсу-кх иза, ала гӀерта цо, до поры до времени. Ну, ю гучуволу и Невзоров. Рано или поздно цо лелош дерг а, цхьа а пайда ца бой, цо зе дой, деш дерг гучуволу иза. И гучуваьлча, иза йистхуьлу, кхиниг хьан гучувоккху чӀикка оле. Дукха ма буй церан уьш и симулякрш. Кечъеш, имитировать деш болу и деятельш. Уьш болуш бу. Иштта болх бо цара. Уьш чӀогӀа грамотно бо цара болх. Цара иштта на ура ца бо. ХӀинца Пономарёвс тӀелецар Дугина йийр. Дугина йийр тӀелецар. И массара тидам бина хир бац, ас тидам бира цу хӀуманна. ТӀаккха Дарья Дугина бохуш яра-кх цхьа йоӀ. Иза йийна тӀелецар. Со дасил хӀинца а ца тийша со йийна аьлча. Ну, короче, юьйш санна иштта кеп хӀоттира цига. Тунда я дакъа дац, цу чохь цхьаммо цуьнца машен чохь цхьаъ вара боху, цу Дугин Дарьяцани, кхин цхьа зуда яр боху чохь Ӏаш. А вукхара цхьа труп бен яц боху машен чохь. Но то, что шиъ и ва шолгӀаниг цу чохь машен чохь яр аьлла, это потом не подтвердилось. Это, вернее, это не легло в материалы дела. А была информация, цхьа кхаъ яр цуьнан цу чохь Ӏаш аьлла. Значит, цхьаъ шайца торпеда чу а хаийна, подсадить йина, и цу чохь ягийна цара, Дугина кӀелхьараяьлла хила мегаш ю. Ну, не об этом речь. ТугӀи Дугина юьйш кеп хӀоттайо. Йийна, допустим. ТӀаккха охьа и ша дина боху и Пономарёв, шен наха дина иза боху цо. И аьлча хӀума ца боху Невзоровс. ТӀаккха Фейкиница къамел деш хенахь боху Невзоров, оцу Пономарёвс. Владимир Зеленский хочет слышать не слова, а действия. Цундела оха болх бина боху. И ас сразу и кусок кхада йина, вырезать йина, ас и чу йиллина, сан цхьана YouTube чохь, TikTok чохь, хила еза ма чу, сан TikTok чохь, YouTube чу точно йиллира ас. И TikTok чу йиллира. Фактически, военное преступление ю, буьйнахь герз доцуш волу сагах не комбатант олу. Буьйна герз дерг законный цель комбатант ву, международный право юкъахь, низам юкъахь. Не комбатант вийра военное преступление лоруш ю. Ца хууш вийча хӀума дац. Бомба тоьхна я ахь герз тухуш ю, хи нах нисбелла уьш ахь байа, хьуна цхьа а бехк ца буьллу международный правоно. Ца хууш ахь и динехь. Ну, хаа хууш, целенаправленно уьш байа гӀерташ, царна бомбанаш етташ, Ӏалла мостагӀа цига а волуш, царна тӀе а етташ, хьо волавелча, и военное преступление ю. Не комбатант вийра. Фактически Зеленский военные преступления еш, заказывать еш, с помощью взрыва некомбатанташ бойуш террор ю, военные преступления и аьлла дийца цо. И цо и аьллачу хенахь боху Невзоровс. Цо шена и дина аьлла, цхьа де а дела, ши де а дела, и Пономарёвс доьчу. Юха Фейкин волчу кхаьчча, Фейкиниг олуш хенахь, эла цо и Зеленский чунах лаьцна олуш дерг. Цо и аьллачу хенахь боху Невзоров шолгӀачу дийнахь. Он совершил ошибку. В целом и тӀелацар санна боху цо, и совершил ошибку. Ну и цо и Фейкиниг и аьллачул тӀаьхьа бен ца боху цо и. Пономарёв, типа, неосмотрительно боху цо, совершил, гӀалат ду цо, неосмотрительно хьовза деш, эла цо, иштта и боху. Уьш чӀогӀа аккуратный бу, чӀогӀа хаьа царна. Дац шайна тӀе подозрение ца хилийта. Я шаьш ца аьллачу хенахь и хӀума юха дӀадерзадан, задний ход я, переиграть дан, прикрыться дан. Иштта болх бо цара. Нам ещё учиться и учиться, парни, девушки. Вайн кхин а дагӀий Ӏаме дезаш шуна дуккха хӀума. Аслан, зачем им нужны нохчи украинцам? Нохчи мизер ма бу по сравнению с ВСУ. Ну, царна ша верг веза гӀо деш. Царна бен дӀа а дац. Украинцаша вообще вайна подлость ян гӀерташ бара. Вайна ямартло ян гӀерташ бара. Украинцаш бацара. Украинцаш, гӀаьскхаш связаны болу украинцаш бара. В том числе Подоляки, Арестовичи, Геращенкои, кхин мила вара цу юкъе? Подоляк, Арестович, Геращенко и ещё четвёртый был, собар делаш. Ну, короче, ша берш Зеленскийн гондахь болу нах бу уьш. Уьш вай Нохчийчохь тӀом болабан гӀерташ бара. Вай Нохчийчохь тӀом болабан гӀерташ бара. Кадыров вуй бохуш, Кадыров дӀавоккху шаьш бохуш, российский оппозицина нохчий беза. Либеральная оппозиция, и Пономарёв, Мономарёв, и ша йолу, и шантрапа, царна нохчий беза. Потому что ударные войскаша, штурмующие, уьш нохчий бен хир бац. Нохчий хилча, царна гондахь берш, кхиберш тӀегулбелча, уьш чӀогӀа хир бу. Цундела царна беза уьш. Цундела гулъеш бу цара. Цхьацца болу шайна выгодно болу нах. Кхетий шу? Кхузахь, Европехь, цхьацца берш уже Пригожину и переворот йина яьлла моьттуш, уже Пригожинига тхо тхайна тӀелаьцна кийча ду шуна. Референдум йийр ю, шадерг до референдума шаьш возглавить ю Чеченский Республика Ичкери бохуш, уже къамелаш деш кхузахь нах бара. Кхуза Европехь шаьш политический деятельш бу бохуш. ГӀаьскашка обращаться а деш. Так, на минутку диц дан йиш яц и хӀума ша. Хаа дийш ду вайн. Дуй, уже хила даьлла моьттуш положение яра цигахь. ТӀаккха цунна беза-кх, вуьшта украинцашна непосредственно тӀом беш болу, цӀена болу украинцаш буй, гӀаьскашна боккъала дуьхьал болу украинцаш. Царна вайгара доьналла деза, вайгара опыт еза, вайгара знанеш еза, оцунна веза, царна любой салти веза, любой къомега, любой салти, тахана тӀом бешчарна муьлхха а мегаш ву, чу тухуш, ахча а хилча, дӀадала герз а хилча, массо а агӀо обеспечение, довольство хилча, хӀунда ца хуьлуш ду иза, дац? Дера хир ду. ЧӀогӀа хуьлуш хир ду, везар ву салти кхин вега. Цундела цунна беза-кх царна, нохчий, вуьшта кхин армешца штурмаш еш. Вайнаша дика диверсанташ хуьлу, дика разведчикаш хуьлу, дика диверсионный группаш хуьлу. Дуй? Хьал. Штурм, атаку, ура бохуш, чу идда. Вайнаш баккхий специалисташ. Ну, иза цига кхин специальность оьшуш хӀума дац. Хьай, 100 грамм на грудь принять, на чу веччани. Иза, это не наша война, да, вай иштта ца бо тӀом, вай индивидуалисташ бу. Вай каждый воин ву, да, он каждый, он думающий человек, да. Оцу тӀехьа, йо, шен тайпана ду вай гӀуллакх. Махьмуд, ас дукха дийцара, хьан хаттарш дукха дагӀделла. Цундела ас кхин хьуна жоп ца ло ас, сан YouTube канале хьажа, сан TikTok чохь видеош кӀезиг ю. Стримаш яц, цу тӀехь дуккха полезный хӀума хир ду хьуна довза а, хьажа а. Чу ваьлла хьажа йиш ю хьуна. А то вопросан тӀехь вопрос дохуш, да, вопросан тӀехь вопрос дохуш. Ну, чӀогӀа тӀетаӀийна. Ну, хьуна хӀинца ас хьоьга Арестович вийца а, Подоляк вийца а, со волахьа, хьуна доказательстваш яьлла ма еза ас, хӀара иштта ду, хӀара вуьшта ду бохуш. Ас дукхаза ялийна. ХӀинца, например, Ростов чу вуьйчу хенахь, Пригожину и гӀов еш хенахь, Подолякки, Геращенкои Арестовичи ву и къамел деш верг. Что типа хӀинца Украинера войскаш дегӀа а даьхна Россия, Чечня дӀадуьгур ду бохуш, къамел динарг ву иза, например. Цунах йо-кх ас вывод. Цунах йо. ТӀаккха суна, например, интересно дац, Украинера войскаш ара а даьхна, Нохчийчу а дигана цара, цу чохь новый суна геноцид устроить йича. ДӀадоладелли Украинехь, Украина чекхдаккха деза, вай иштта а боккха мах белла, тхо нохчий дуй, Махьмуд? Тхо нохчий. Оха дукха боккха мах белла, тхан къомо дукха боккха мах белла путинизманий, ФСБ-ний, Российн дуьхьалий. Украинехь чкъор кхиалц. 30 шарахь латтина, 25 шарахь латтина. Са турпалхоший, са къоман турпалхош. Са къомо вуй. И всё. А вуьш дерш уже Украинано бича массарна а, цхьа нохчашна бекъана кхаьчна ма баций, цхьа жима шу Украинано бича мегар ду иза. Аьлла хета суна. Баа ду бича, хӀунда аьлча тхо дойуш хенахь, шу Украина гӀо деш яра, тхан нохчий бойуш хенахь. Цундела хӀинца тхан махкий баккхийта а ца гӀерташ, Подоляккигий, Арестовичигий, Геращенкогий, тхан махкий а баккхийтина, шайна тӀера дӀа а дирзина, юха а тхо цӀийх керчадо гӀерташ болу украинцаш, кхиберш а, цаьрга ас Дела реза хуьйла-м эр дац ас, шаьш долчу Ӏад и эр ду ас. Шаьш долчу тхо дийца а ца дуьйцуш, тхан къам трогать а ца деш, бага а ма даккха тхан къам. Санкцеш юкъе бохку, шаьш ма бохкура, махкара бан, Россияна дӀа а ло Тумгоев санна, кхин а де, только тхан багах а ца дохуш, дац тхо, шаьш муьлш ду, довза а ца довзуьйтуш. Вот и всё. Ладно, дальше йогӀуьйту вай. ХӀара палестинский байракх белларш бу, чӀогӀа интересный нах дац. Дела реза хуьлда, Лили, Дела реза хуьлда. Муьлха герахь вопрос алал, Мартин, юха яийтал хьайн вопрос. Так. Маьхди нохчи хир ву аьлла ду, Къуръан чохь бохуш Ӏаш цхьаъ ву. И мила ву теша? И хӀун ду теша? Ас дӀалистар шуна, дукха яра шуна комментарий шух чохь. Так, особо шарца комментарий гена валли. Первой ночи поднимает у них дух. У нас опыт партизанской войны, сейчас век технологий, но опыт есть опыт. Кстати говоря, и партизанский тӀом беш как раз и технологияш сани атту бало, и гӀули более результативно бало. Да, откуда ты знаешь, Мартин? Откуда ты знаешь? Я недолго там учился. Пономарёв большой враг Украины, работает на деньги Ходорковского, как и Курочкин и другие из этой компашки. Их уж слили. У Сотника на канале есть, кто слил и когда. Кого слили, Асланбек? Курочкиных или Пономарёва? Аслан, в прошлый раз задавал вопрос насчёт открыть телестудию на Западе и открыто вещать на разных языках всю информацию, нашу историю. У нас есть много бесконечной информации и показать всему. Совершенно верно, Буря. И чё, уьш ду вай? Вай президиумехь, вай Ӏедалехь и отдел йолуш ю, вот, информационное движение. Нах беза-кх, профессионалаш буй, болх бийр болуш бу профессионал. Финанша а еза. Идеяш-м шорта ю шуна. И идеяш шаьш реализовать еш, болх а беш, хила лаьтташ ду шуна. ХӀинца тахана ас лелош ерг иза вай телестудия, ну, в силу своих возможностей, вай йолу таронца а лелош хӀума дора. А вуьшта дер деза, Буря, дер деза, хьо а веза, хьо санна берш беза, ша вега веза-кх вайн. Тати был настолько взят, что, несмотря на совет людей, каждый раз давал себе слово, что перекопает всё поле, но каждый раз не успел, и время сеять приходило. Поэтому в народе появилась Тати год. А, иштта даьлла ду год. Ясно. Баркалла, Хьамзат, за разъяснение, да. Или это проблема, или нам не разрешают открыть нашу телестудию Ичкерии. Буря, хьо магар цхьаммо новкъа лу ца еш, аш ву-кх со кхузахь. Иза ю-кх телестудия, хьаиллан. Нах хийца а луш, вай канал тӀехь прямой эфирш еш. Хьал Freedom марафон ма ю, и санна новости, фильмы для детей, язык чеченский, иштта йолуш, передача йолуш. Дин-ден забитый хир йолуш, иштта яйиш яра. Каждый раз яйиш дера. Поговорка это было то, что невозможно сделать, или говорить то, что не может быть. Ясно. Буря года два-три назад писал Аслан то же самое. Пока чеченский не говорит о себе сам, за него говорят другие. А что они говорят, известно. Да, ничего хорошего, Евгений, не говорят. Это правда. Украина сама должна выпускать военную продукцию и наносить удары по территории орков. Да. Шеко яц, Аслан, цу тӀехь, валлахӀи, билла, нохчийн къоман боккха мах белла, дера белла-кх, Адам. Здесь, на Западе, я гость, я общаюсь с молодёжью, и мало кого интересует история, политика, нет желания жить свободно, у них другие интересы к жизни. Ну, Буря, во-первых, это опасно. Хьан чохь дуьйцу, хьан ма е виста, хьан ма елахь бер долуш дуьйна да, цхьа жима саг. Хьажа хӀара хилла, важа хилла, политика бага ма яккхалахь. Хьан ваьллехь хӀара ма аьллехь, Дудаев ма вийцалахь, хӀунда аьлла тӀемалой ма бийцалахь, ахьа хӀун тӀом буьйцу, вайна хӀун дина хаьа хьуна бохуш, кхийра беш бу. И кхийрам тӀера дӀабала беза. Вот это время для этого нужно. И кегий нах буй, хьалакхиа беза, кхета беза уьш. А вай болх бан беза, разъяснительный болх буй. Дуккха, ну, собар де, шадерг дика ду шуна. Ву жималлехь бокс йина ву, жима волуш лелла ву, университетехь волуш а лелла ву, цхьа жима боксер ву аьлла, боксер вац. Массо а хӀуманна тӀекхий гӀерташ ма ду шу, массо а хӀуманна дац, садике воьдуш, хӀун мачаш лелийна, хӀун сандаликаш лелийна, иза шадерг а хеттийша. Чеченцы заставили сдаться Россию в первую русско-чеченскую войну. Пусть другие теперь сделают. Пока только чеченцы могли это, когда другие помогали оркам. И как говорится, Асланбек, если хочешь победить, спроси тех, кто это уже сделал. Боя. И вай президиум юкъа шун Кадыров Рамазан хила там бар и маьӀди дика мохь Ӏуьллу цунна тӀехь. Аса и Пономарёв, и Курочкиных, и остальных. Суна гина яц, и кестиллина цо, Асланбек. Кестиллина, суна ссылка кхосса, цу видео тӀе хала дац. Ну, бахийтина уже, всё, Курочкинара уже в фаворе бац дуьйна. Война в Украине с февраля 2022 длится столько же, сколько русско-чеченский 94 по 90, то есть 1 год и 9 месяцев. Более того, я могу объединить общее. Да. Ну, конечно, он защитник ислама, хранитель Корана. Скажет, я хӀун рисунок яра. ХӀинца суна точно ца олу, хийца а луш ма гӀуьллура уьш, марш йогӀийла. Хийца а луш ма гӀуьллура уьш нагахь. Ай, группе, кхечу группе ваьлча. Что тут происходит, бой, а? Чу бойла ваш? Арцу полный рост, бойцовские навыки, да, да. Махьмуд, оцу президиуме хаьттина, финансирование мичара ю, чу вай Facebook чохь вон аят. Любойчун жоп луш вон, только иштта аноним ма ло, вай цӀе а яккхий, хӀун мила ву хоуьйтуш. А хаттар де, цо хатта ала дийзарг эр ду хьоьга. Асан бакъ дуй? Гудбой, хӀун ду боху бакъ? Училище 2 болх беш верг ваьре, вац со, вац шун дешан училище, если что, 2 бохуш училище, со хӀун ю ца хаьа шуна. Просто сарказм яра шуна иза. Со вац шун училище 2 болх бен. Цундела хӀинца Украинехь долу хьал дуьйцур ду вай. Украинехь муха дуй? Украинехь долу хьал дуьйцур ду вай, да? Что тут происходит? Так, ладно. О статусе видео йиллича са цӀернаш кхерло, сех дӀаяккха олий. Да, да. Кхуьйра цӀа берш вообще кхийрина булили. Кхуьйра бехк бац церан, заложниках, ша йолу семья, ша берш заложниках бу уьш. Так, ладно, давайте, да. Мне срочно нужен грузино-чеченский словарь. Сам Кадыров верит, что ему ответить придётся, если просто видел, что у него всё надёжно будет. Слава Украине, слава Ичкерии, героям, Ичкерия будет свободна навсегда обязательно. Я думаю, Кадыров знает, что ему придётся ответить. Я скину тебе, это были новости за неделю, Усольник. До утра скину, напишу, на какой минут, чтобы ты время не терял. Баркалла, Сабек. Мамуд, суна серьёзный саг ву моьттара. НагӀвел, нагӀвел, хьо серьёзный ца хила. А, отключить. ГӀу вира иза. ГӀу вира отключить. ГӀу вира отключить. Полностью. Вайна отключить вира иза, я полностью забанить вира иза. Отключил комментарии. Кирилл Буда СЦ, ССЦ. ХӀун боху, со ца кхета, Кирилл Буданов, мила ву? А, Кирилл Буданов вара четвёртый. Совершенно верно, Дела реза хуьлда. Да, да, дера вара, Кирилл Буданов вара. Дера вара. Вайн законна еш ямартло яра цунах. Валла, билла яра, суна дӀагуш ерг иштта яра, сомнение и ю, дац. Заглушить вира, забанить вира я полностью. Полностью ве мегар ду забанить. Иза провокатор вара, дац. СЦ нийса боху, Кирилл Буданов вара. Он же хранит ислам, служит Коран, защитник чуть ли не там ОЛШ. Он вообще сам элементарные шаги не умеет делать. Он же герой России, да. Ва алейкум ассалам. С, С, Ис, С, Ис. Так, вай уже 2 сахьт сов дӀадолар, хан масех дӀайоьду, я Аллах, Дела. С вами время летит незаметно, друзья. Так, вай вот я дӀаерзир ю вай стрим. Магачка. Хьо палестинец цхьаьний ву или израильц цхьаьний ву бу? Со нохчи ву-кх. Со хӀунда ву палестинцана я кхечаьрца? Дела ву со нохчи къомаца. Дала мукъалахь. Так, Асан, тогда нам нужно в первую очередь открыть, передать доверенному лицу, чтобы занималось только сбором финансов для открытия телестудии. Просто можно открыть у тебя на экране сбор денег на карту. У него такая кличка есть. А, так, это другой уже. Надо, Буря, надо. Совет ца деза вайн, Буря. Предлагаешь — действуй. Давай, возьми на себя это. И ду кхузахь дерг. Надо работать, парни. И ду кхин цхьа хӀума дац. Дела реза массарна хила, Хьамзат. Марша могуш дӀавойла, амин, амин, марша дӀавойла, вежарий, йижарий, амин, амин. Шу массеран буьйса декъала йойла, Дала мукъалахь, пӀераскан буьйсана стрим йира вай. Дала цу хенахь вай даха. Шу массеран буьйса декъала йойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, ша дерг Ичкери хир ду шуна. Шек дӀа ма дойла. Слава Украине! Господи, благослови Америку! Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла шу массеран. Мир Израилю, цхьа минот цара дицлур вунара. Буьйса декъала йойла.